เรื่องวิชาอะไรครับแนะแนวครับอาจารย์แนะแนวอ๋อแนะแนวตามไปเดี๋ยวฝากวางข้างหลังหน่อยครับอันนี้เขียนโปรแกรมนะครับโอ้ sorry โอ้มันต้องซื้อใหม่หลายหมื่นเลยครับแล้วเน็ตบ้านคุณมันรองรับได้เหรอ120แค่ 4K นี่มันก็เต็ม CPU ของพวก iPad แล้วครับคุณดูกันได้ด้วย
Okay, good afternoon everyone. Welcome you to ให้เอาไหนครับอ๋อ Focus Belly Bowly นี่ใคร Focus Bowly in good note these one. Okay, now it's time for SCI33206 physics 5 for M604 yeah พระสันตพัฒน์ครับขึ้นมา no this is M604 right you are homeroom teacher just sent me several letters of absence or letter of leave but that's from those are from M605 not this class right นะขอเช็คด้วยนะที่ไปมีปณิธินะ1 คนนะครับ แล้วก็กิจภูทิพย์ครับกิจภูทิพย์นี่คนเรียนเก่งๆเลยครับที่ท็อปของโรงเรียนเลยใช่ป่ะใช่ป่ะผมเคยเหรอทีใช่ป่ะผมจำได้ว่ามันมีอะไรนะคนชื่อกันเอกอ่ะเขาส่งอะไรนะพอร์ตโฟลิโอมาแล้วมันจะมีหน้าหนึ่งที่โชว์คะแนนสูงสุดของทั้งโรงเรียนทั้งปีผมเห็นมีห้องนี้ด้วยนะจำชื่อไม่ได้คนนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็ทาราครับทาราก็กฐกรนะครับกฐกรฮัลโหลกฐกรที่ไปกับปณิธิป่ะกฐกรนะอยู่นี่นะครับโอเคแล้วก็ศิรวิทย์สุขีนะครับแล้ววิบลนะครับแล้วก็พิมพ์ศิลป์นี่ก็คนแบบคะแนนสูงๆใช่ป่ะของโรงเรียนเลยใช่ป่ะหรือว่าผมจำชื่อไม่ได้ของกันเอกเขาส่งมาให้ดูเต็มภูมิครับแล้วก็ทีทัศน์ครับผมแล้วก็พิชนันท์ครับแล้วก็พัชอาชินแล้วก็ศิลวิทย์คนนี้โปรแกรมเมอร์ครับแล้วก็ทีครับนั่งนี่นะครับธนาวิทย์อยู่ในธนาวิทย์เมื่อกี้เจอเตะฟุตบอลอยู่ป่ะเตะฟุตบอลอยู่หน้าโกอ่ะใช่ป่ะธนาวิทย์เว้นไว้ก่อนครับสดุดีครับสดุดีฮัลโหลหลับอยู่ป่ะอยู่ห้องโน้นที่แบบว่าครูแนะแนวเขาขอพบตัวรัตนะครับรัตนะสรุปได้ไปฟินแลนด์แล้วหรือยังเนี่ยครูแล้วคุณขอไว้ตั้งแต่ไก่โผข้ามเป็นเดือนๆเลยนะอ๋อกลัวจดหมายมันบูดก่อนครับศิวกรครับนี่ครับแล้วก็นักทำบนแอลโอ้พวกคุณใส่เสื้อกันหนาวแล้วเดี๋ยวนี้ตอนตื่นเช้ามามันหนาวมากใช่ไหมหรอฮะไม่เราก็จะอวดว่าเขาอยู่สูงๆแบบเลียดแบบเลียดพวกเราเลียดพวกเราแล้วเวลาคุณลงรถไฟใต้ดินมันยังหนาวอยู่ไหมหรือว่านั่งมอไซค์อยู่นี่โดนลมเต็มๆนะครับชยุทธพลครับคนนี้บ้านเขาอยู่คฤหาสน์จ้ะคฤหาสน์ตื่นมาไม่หลับบ้านคือสิ่งนี้จ้ะแล้วก็กรครับกรเดี๋ยวเราสรุปคุณพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยผลฟุตบอลจตุรมิตรเนี่ยไม่พอใจไม่พอใจคุยก็ทอคุยผมว่ามันก็แฟร์นะครับก็แฟร์แหละดูแบบสวนแบบนำโด่งมาสุดท้ายมาให้นั่งกับเขาเฉยเลยใช่เราชนะตลอดเราก็มาเสมอผมนึกว่าจะแชมป์เดี่ยวแล้วแม่อภิโชติครับ
แล้วก็ชานนท์คนนี้สำคัญมากคุณพร้อมสอบนะครับสรุปคุณมีเครื่องคิดเลขหรือเปล่าเลยมีแล้วนะครับไม่มีเครื่องคิดเลขคุณพยายามนั่งไกลๆเพื่อนหน่อยนะแถวอันนี้มันนั่งได้เหรอขาสอดลงไปได้ฮะผมก็หาคุณธนวิทย์สดุดียังไม่มาคุณได้แค่เครื่องคิดเลขอย่างเดียวนะอานนท์ครับเอาได้เครื่องคิดเลขกับปากกาอย่างเดียวโทรศัพท์ห้ามครับแล้วก็กมลสิทธิ์นี้ก็ไม่ธรรมดานะรู้สึกว่าผลการเรียนเขาดีมากใช่ไหมวิชาผมก็ได้คะแนนเดียวนะสุภลักษณ์อันนู้นครับณัฐพลเอ็มตรงนี้ครับแล้วก็พามนั่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ณัฐดลอาริยมุตนั่นนี่ครับแล้วก็ภูริศักดิ์อยู่ด้วยกันครับวสันตพัฒน์มาแล้วครับก็ขาดแค่สดุดีที่ยังไม่มาที่เขาไปธุระครับโอเคเดี๋ยวขอโทษนะครับผมมาไม่ทัน IS นะครับเขาแจ้งกับใครกับใครไม่ได้เตือนผมอีกรอบนะครับก็เลยไม่ได้เตรียมตื่นเช้ามาให้คุณน่าจะเป็นครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนครับมันเป็นมอบหมายงานใช่ป่ะแล้วทำไมมาระหว่างคือ ยังไงเอ่ยตอนเปิดเทอมมาคนสอนคนแรกเขาคืออาจารย์มาแล้วครูแล้วเขามอบหมายอะไรงานคุณแล้วหรือยังหรือว่ามีงานไม่มีในผมเรียนก่อนไงส่งแล้วผมต้องทำไงครับก็ต้องมาคุยกันฮะผมต้องทำไงสรุปแล้วเขาให้ผมเขียนคอร์สซิลิบัสมาใหม่ตรงนี้นะครับนี่นะโอ๊ยโนเดี๋ยวคุยกับคุณไปด้วยเลยมันจะได้เคลียร์ว่าให้ทำอะไรบ้างผมมาไม่ทันไม่ใช่ถ้ารู้ว่ามีจะต้องมาให้ทันครับแต่ไม่มั่นใจว่ามีเมื่อวานนี้ก็ขอคอร์สซิลิบัสอยู่ก็คือคุณถึงแถวไหนกันครับ research review อย่างนี้วะหรือว่า progress report อย่างนี้เราส่ง progress report คุณถึงไหนกันผมจะได้ดำเนินการต่อเขาให้ถูกมันไม่ได้เปิดมาตั้งแต่ที่แรกนะผมก็งงครับอันแรกเราส่งงานอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ท่านที่แล้วนะครับแล้วคะแนนเขาก็ให้อะไรคุณแล้วคะแนนยังประกาศไม่ได้ประกาศครับผมไม่ทราบว่าอาจารย์ให้หรือยังปกติอาจารย์ก็จะให้คะแนน2 วันก่อนปกติจะไม่เต็มอะไรเพื่อนผมเชื่อได้วะเนี่ยจริงเชื่อได้ครับผมจริงอันดับ11ของโรงเรียนผมพูดได้นะครับน่าเชื่อถือเนาะเคยเราถึงตรงไหนอ่ะ draft report หรือว่า research review น่าถึง research review ยังไม่เริ่มเลยในคาบสุดท้ายยังเป็นเรื่องของอาจารย์ยังตาม progress report อยู่เลยครับแล้วมีบางกลุ่มยังไม่ส่งหรือว่าเขาให้ยังไงกลุ่มละ 2-3 คนหรือว่ายังไงครับจับกันเองคนเดียวได้ไหมคนเดียวก็ได้แล้วตัวรายชื่อกลุ่มเป็นยังไงครับผมจะทราบได้ไหมเนี่ยเพราะผมต้องเริ่มเปิดไฟล์เก็บคะแนนอะไรให้คุณแล้วครับตรงนั้นน่าจะอยู่กับอาจารย์เอกราชมีรายชื่อมีฐานข้อมูลอยู่ครับที่เราทำผมจะตามเขาได้ยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมติดต่อเขาภายหลังนะเราก็อยู่แถวนี้ใช่ป่ะ4-5ใช่ป่ะหรือว่าเลยมา6-8แล้ว4-5ยังไม่เริ่ม4-5ยังไม่เริ่มอยู่แถวนี้อยู่ก็อันนั้นทำเสร็จแล้วแต่ว่าเสร็จแล้วครับแต่คุณทุกคนเนี่ยคุณจับกลุ่มอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะวิชา IS ผมไม่ต้องเริ่มใหม่นะโอเคไหมเราจับไปแล้วก็งานวันนี้ก็แล้วแต่ละคนว่าเอาไปใช้เข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณแนวไหนกันอ่ะอย่างรุ่นพี่คุณเห็นแบบทำอะไรอ่ะ EV อ่ะ electrical vehicle ใช่ป่ะ
แล้วคุณทำแนวไหนกันผมก็ไม่มีข้อมูลเลย แน่นอนมัน ทำแนวนอนแบบว่าวิธีหัวข้ออะไร ประมาณว่าวิชาแบบว่าเป็นไฟฟ้าเป็นเครื่องกลเป็น power plant หรือว่าเป็น แล้วแต่กลุ่มครับแล้วก็แล้วแต่เหมือนทาร์เก็ตมหาลัยด้วย อ๋อก็คือทำเพื่อไปยื่นเป็นพอร์ตอะไร จ คุณ ริง ไป ๆ ด้ ตาว ม ย หลักโปรแกรมอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้พอร์ตก็เลย ทำสนุกสนานเล่น ก็เลยตัดตรงว่าทำเพื่อคะแนนนะครับ ๆโอเคเข้าใจโอเคก็ผมก็คงเก็บคะแนนอะไรเหมือนเดิมนะตาม5 3 2อะไรเขาเนี่ยนะครับโอเคไหมก็พยายามจะให้แบบสูงๆนะเพราะว่าคุณจะได้ไปเรียนที่อื่นได้สบายๆนะครับอะไรเนี่ย8 7 3 2อะไรเขาเนี่ยนะครับที่เขาวางไว้นะโอเคก็พอได้ข้อมูลแล้วนะแล้วก็ต่อฟิสิกส์ของเราชานนท์ไปไหนแล้วชานนท์ออกไปไหนแล้ว ก็จานก่อนมันไปโกง ฮะ โกงจานมันออกไปข้างนอกมันไป อ้าวก็บอกว่าพร้อมเสาไงเดี๋ยวหมดออด ก็มันไปโกงเลยนะได้ลบ10 คะแนนลบไป1 คะแนนทุกๆนาทีที่ถ่ายไปได้ ลากมันมา อะไรเนี่ยอุตส่าห์นัดอยู่ มาแล้วจาน เอาชานนท์คุณจะนั่งไหน คุณจะนั่งไหนเนี่ยอย่าไปนั่งใกล้เพื่อนดีกว่า จานนั่งจานเนี่ยเผื่อเขามีคำถามจะได้ถามจานได้ แถวนี้ได้ปะ ตรงนี้ก็ได้ ไม่เอา คุณอย่านั่งชิดเพื่อนอ่ะเดี๋ยวคุณคุยกับเพื่อน จานมันจะโกงไง อันไหนก็ได้แล้วแต่คุณอยากนั่งนะ ไม่ได้จานดูหน้าตาไอ้กินก่อนจานเจ้าเล่ห์ตา ผ่านไปตั้ง2 อาทิตย์ไม่รู้ไปถามเพื่อนบ้างหรือเปล่าว่าสอบเป็นยังไงนะเดี๋ยวโรงเรียนถามส่งคะแนนแล้วผมไม่มีให้เขาแล้วครับคุณก็ตั้งใจทำเลยนะครั้งเดียวไม่มีแก้ครับในเครื่องคิดเลขอุปกรณ์ของคุณปากกา5 คะแนนครับ5 คะแนนพร้อมหรือไม่พร้อมนี่ ฝีมือเนี่ยเมื่อห้องนู้นก็มีอันนี้ตาเดียวเลยนะเกิดมามีตาดวงเดียวนี่เลยนะครับผมขับรถมาวันนี้นะครับก็ดู YouTube เกี่ยวกับเรื่องของเราด้วยพร้อมอย่างชานนท์ ว่าแต่ฟังไม่ใช่เครื่องอะไรไม่ใช่เครื่องถึง4คุณก็เต็มที่แล้วคุณ ถึง4เลยอุ้ยนาน เต็ม5ครับเต็ม5ใช่แล้วครับ นาน เขียนชื่อแล้วก็ นามสกุลก็หมายเลขครับห้องด้วยก็ดี M604 โอเค that's the main 3 types of the particles that we are going to see I think in the next chapter not in atomic physics that's alpha beta gamma I think this picture is very good because they can describe how strong each particle can penetrate, right? Alpha, beta, gamma. Okay. And that drawing is very good because these will represent helium-42 nucleus, right? And this is the electron. And here is the gamma ray without the particle. Okay. Let's get back to our lecture. We arrive at this one, right? Last time it was chaotic, right? Last time you have school boom and so on. Okay, as you know, the photon is the energy packet, right? It's the energy packet in terms of light, and this is a small energy packet. Well, the idea
in this atomic model is quite radical, as I watch it in the YouTube. Because usually, according to the classical electromagnetic theory, when the particle has the acceleration like the motion in circle, it's going to emit the electromagnetic wave or the photon, right? But in this model, it's different. Okay, they say the electron doesn't emit any photon at all in the stable orbit. But when the electron jumps from one orbit to another orbit, like a high energy level to lower energy level, which is more stable, the particle or the electron is going to emit, okay, emit the light, or in terms of photon. That's a kind of energy. Okay. In physics, we have the initial state and the final state. คุณสงบป่ะคุณสงบทำได้เปล่ามีสมาธิหรือเปล่าห้องนู้นเขาขอสอบหลังเวลานะคุณจะย้ายไปหลังเวลาได้ถ้าคุณไม่รีบกลับบ้านได้ไม่เป็นไรตามคุณแต่คะแนนมันเอากลับคืนไม่ได้นะถ้าคุณเสียสมาธิเพื่อนคุยเสียงดังก็ไม่ได้ครับ Okay, alright. In physics, we have final state and the initial state, right? Here, the electron jumps from energy state En to energy state En minus 1, which has lower energy state, okay, energy level. อะไรครับมันเกี่ยวกับวิชานี้ด้วยเฮ้ยคุณไม่ต้องไปหาเปิดสไลด์ส่งอะไรให้เพื่อนYeah, the lower energy level is denoted by E with subscript n minus 1. You know that n minus 1 would be less than n, right? So this is the lower energy level. And according to the Planck constant, ก็ขออนุญาตนอกเรื่องพอพูดถึงเรื่อง Planck ล่าสุดเมื่อวันไหนนะวันจันทร์ป่ะวันจันทร์รับปริญญาหลานผมนะครับที่มทรธัญบุรีเรียนไม่เก่งเท่าคุณหรอกเก่งมากเรียน5 ปีด้วยนะติดวิชาเคมีไม่ผ่านนะครับแล้วกลับไปที่มทรนั้นปรากฏคือผมมีเพื่อนตอนเรียนเขาเรียนโทนะอยู่ที่เยอรมนีนะครับแล้วก็ตัวผมเรียนเอกตอนนั้นก็สนิทกันมากนะครับก็กลับไปคุยกันอยู่ที่นู่นผมเพิ่งรู้ว่าเขารู้จักกับคนที่เป็นดีนอยู่ที่สถาบันดีนก็คือประมาณคณบดีใช่ไหมอยู่ที่ Max Planck Institute นะถ้าใครสนใจอยากไปมาคุยกับผมได้นะใช่ไหมเดี๋ยวไปวิสิตไงวิสิตคุณต้องจีบเขาก่อนนะคุณจะอยากอยู่จริงๆอ่ะคุณต้องแบบขอไปสักพักนึงก่อนพอไปที่นู่นแล้วค่อยไปตีสนิทแล้วค่อยหาเรื่องทำงานอยู่เดี๋ยวผมคุยให้ไงผมคุยกับอาจารย์ที่มทรแล้วก็คุยกันที่เยอรมนีส่งไปฮะหมายถึงผมอ่ะผมคณะวิศวะไงคณะที่เยอรมันผมบอกไปแล้วว่ามันจะมี Max Planck Gesellschaft ก็คือว่า Max Planck Foundation ซึ่งเป็นมูลนิธิของ Max Planck ของประเทศเลยนะประเทศนี้เขาสนับสนุนวิจัยอยู่แล้วเขาจะมีเงินก้อนของงบประมาณประเทศจ่ายMax PlanckเลยMax Planckก็มาจ่ายพวกนักวิจัยแต่Max Planckการที่คุณจะเข้าไปได้คุณต้องเก่งโอเคป่ะเพราะมันคัดแต่คนท็อปของประเทศเข้าไปอยู่เท่านั้นคุณดูดิแล้วมันเป็นสำคัญมากเขาได้รางวัลโนเบลไพรส์ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากไปนะหรือว่าอยากไปแบบอยู่3 เดือนvisiting อะไรก็บอกนะครับยากนะผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยรู้จักคนในพวก Max Planck ด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้ยากละต่อจากนั้นให้ไปวิสิตคุณจะไปแนวแพทย์ไม่เหรอคุณจะมาด้วยเหรอแนวฟิสิกส์นี่คือแค่ฟิสิกส์เดียวฮะนี่คือแค่ฟิสิกส์ก็ Max Planck Institute เดี๋ยวเปิดเว็บให้ดูเลยก็ได้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างไปเที่ยวด้วยกันมันไม่น่าได้นะ
มันเป็นที่ทำงานจริงๆนะครับ Institute คุณต้องออกเองหาทุนเองแต่ว่าที่โน่นรับได้ หรือถ้าคุณเก่งจริงๆโชว์ไปแล้วเขาก็จะบอกจ่ายเงินคุณให้คุณมันเป็นภาษาเยอรมันทำไง ก็มีแอสโตรฟิสิกส์ไบโอโลจี นี่ไงมักซังอินสติทูตเห็นป่ะใครเรียนก็คือคุณอยากไปทำงาน เป็นนักวิจัยคุณก็สมัครเลยนะมี bachelor student doctoral student มีเยอะเห็นไหมครับ แล้วมีกระจายหลายเมืองด้วยโอเคไหมก็วันไม่ทำอะไรไม่ต้องเรียนหนังสือนะครับทำวิจัยอย่างเดียวนะครับก็พวกเนี้ยรีหรือไม่นะเนี่ยเป็นพวกนักวิจัยชื่อนักวิจัยที่ดังในสมัยก่อนมันก็เป็นกลุ่มๆไปมักครั้งนี้คนใหญ่กลุ่มใหญ่แน่นอนนะเพราะว่าเขาได้รับรางวัลโนเบลแล้วก็เป็นมีชื่อเสียงของประเทศนะครับอย่างคาร์ล เฟรเดริช เกาส์อย่างเงี้ยคุณรู้จักปะคาร์ล เฟรเดริช เกาส์รู้จักปะที่เป็นนักคณิตศาสตร์เกาส์รู้จัก Gaussian distribution ปะพูดอย่างนี้รู้จักหรือว่า Gauss random อะไรอย่างเงี้ยรู้ปะรู้ใช่ปะไม่รู้จักเดี๋ยวโตไปปริญญาตรีต้องรู้จัก Gauss ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมถ้าคุณแบบเป็นโปรเฟสเซอร์แล้วได้รับรางวัลจาก Gauss หรือของ Max Planck เนี่ยคือคุณเก่งมากของประเทศใช่ไหมนั่นแหละ ที่เราเรียนเลยคนนี้เนี่ยนะสมการเขาไปตะกี้เนี่ยMax Planck E เท่ากับ HF เนี่ยสมการง่ายๆเลยนะครับคนนี้เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลไพรส์นะครับมันก็คำถามข้อนี้ ก็คือคำถามแล้วนั่นคือที่คุณต้องทำเลยครับคุณจะไม่ทำคำถาม คุณเขียนตรงหน้าว่างๆนะถ้าเขียนตรงหน้าโจทย์ก็ได้แต่มันจะมีหน้าว่างไว้ให้คุณแสดงวิธีทำตรงหน้านะห้ามเขียนคำตอบมาเลยนะคุณไล่สเต็ปคิดมาให้ผมดูนะครับโอเคไหมถ้าคุณตอบเลยแล้วมันผิดแล้วมันจะไม่ได้คะแนนเลยมันยังถ้ามันแสดงวิธีทำกระดึบมาแล้วถ้ามันผิดมันยังได้ครึ่งนึงไงแต่ถ้าคุณจริงๆเราเขียนคำตอบแล้วมันผิดเลยผมก็หาที่ให้คะแนนให้คุณไม่ได้โอเค alright okay that's taken from the Planck equation right En is NHF H is the Planck constant and if you go further there will be a variation of the Planck constant like in terms of electron volt okay because the energy this is the energy right the energy in the unit of joule is not suitable to this topic because we are talking about the tiny particle and the tiny particle would not have so much energy. The appropriate energy unit would be something smaller than joule. Okay. Of course, if you work in mechanical engineering or electrical engineering, it's okay. It is acceptable to measure the energy in joule, but when you are talking about something very tiny like electron or atom, the more appropriate unit will be electron volt. Okay, the power that is considered with respect to the charge of electron. Okay, we are going to use the electron charge as the basis for comparison to the energy. Okay, the energy here is the lower level, which is denoted by n-1, and here you have the subscript and you substitute n here, right, on the right side. And the lower level would have the subscript n-1, and whenever you have n, you need to substitute it by n-1. And you can see that n is the integer, right? So this value would be less than this one because it has lower energy. Yeah, electron would move itself from high energy level to a lower energy level for stability. Like when you are hot, okay, you would not want to run longer, right? You need to stay in a shadowing area under the tree to take rest, right? So that you can
cool your body down, okay, so that you can have lower energy. If your body is hot, it means you have high energy level, right? Yeah, the electron is also in the same case. Now we are gonna need to know the energy difference, right? When the electron moves from higher energy level to lower energy level, from En to En minus 1. Of course, the difference in physics or in any subject is going to be delta, right? The difference. But this is the energy that is released from the system, right? Like a proton, electron release the energy in terms of photon, okay, and it's going to emit the light out of the transition. So we're going to write it as the negative symbol here, negative side. And delta would be, of course, in physics, we're going to have final minus the initial state, right? So this is E final minus E initial. We start from En, right, to En minus 1, so it's going to be this one. En minus 1 and En, okay? E final is En minus 1, right? It has lower energy level. E initial, at the beginning, E initial will be E that you start, the electron starts, it's at En. Okay, here you have minus of En minus 1 minus En, right? So the negative side will change the first location and the second location. You're going to get En minus 1. And once you substitute En as NHF and En minus 1 as N minus 1 HF, you're going to have the difference here. When you make the simple algebraic manipulation, you're going to see that N and N you cancel each other, and minus of minus 1 will be plus 1, it's positive 1, so you will get HF. Okay. So the energy that is released from the transition of the electron will be HF. Okay. F is the frequency of the emitted photon. Okay. The result in equation 7 here is known as the Planck-Einstein relation, because Einstein is the guy who developed this equation. But as you can see, En is derived from the Planck equation, right? There is the difference of energy calculated by Planck equation. So the newer generation of researcher would say it's Planck-Einstein relation. The photon can give all its energy, HF, to a single electron. Okay, and the amount that you get out of equation 7 is going to be allocated to a single electron. And now let's talk about the actual material, like metal. Electron that is embedded in the material would have its own energy level, and it depends on different types of material. That energy that tries to bind the electron to the molecule of the metal is called work function. Okay, work function. I don't know why they say work function, but forget about it. It's actually the energy. Okay, work function is denoted by phi. It's a kind of energy, and the unit of phi or the work function would be the same as the typical energy, whether you are going to say it in joule or in a more appropriate scale, which is called electron volt. Okay, electron is bound in the metal by this value, which is work function. Let's talk about the actual metal that we could find in
real life situation. The first one is silver, okay, which has the work function or the if the word work function is not clear to you, we're gonna say it's inherent energy, okay, for the metal. The energy that tries to keep electron into the molecules of each metal. Silver would have 4.73. It's not into, okay, it's denoted by here EV. EV is not electrical vehicle, okay. EV is electron volt, okay. And aluminum, which has only 4.08. Okay, as you can see that aluminum is more flexible than silver, so it's gonna have less work function. And copper, right? Copper is quite tight, so it has the work function as 4.7. Iron is also 4.5. Then sodium, which is not quite strong as a typical metal, would have less work function, like 2.46. And lead, okay, which is even weaker, would have the work function as 4.14. And platinum, right, PT. Platinum is even more dense than other metals. It has strong work function. In order to pick up electron from platinum, you need to spend more energy, 6.35 electron volt. When you compare it to other metals, you need to put more energy, okay, with platinum. And this metal is quite rare, right? It's difficult to find in normal life, and I think it's also expensive, right, platinum? I don't have any experience about platinum. Zinc, okay, zinc is quite common to our life, right? It has the work function of 4.31, okay, which is acceptable. It's not the strongest one, but quite dense. Once you know the nature of each metal has its own value of the work function. Now, we're gonna study something about how to pick up electron out of the surface of the metal. In order to take electron from the surface of the metal, you need to project the light, okay? Turn on the light, and the light, or in terms of photon, will hit the atom of each metal molecules. And with this projection of the light, you're going to have the equation HF equal to phi. Okay. It means when you have this equality, the light that you have in this frequency would be the sufficient amount of energy to take the electron going away out of the surface of the metal. Okay, and that's sufficient. Okay, but we don't have energy, excess additional energy to give to the electron, so that electron can have kinetic energy. It can further move. Okay, that's only the minimum energy that we can kick electron out of the metal surface. Okay, and of course, when you have the frequency of each wave, because the photon is a kind of light and light is a kind of wave, right? Electromagnetic wave, we would have frequency. Sorry. If you want to find the wavelength, okay, you can say C is equal to lambda f, right? C is lambda f, and because f is our target here, okay, it exists here. We can make something similar to f by
moving lambda sorry, to the left hand side, so we get c by lambda. And once you substitute this f, okay, this f into this expression, you're gonna get hc by lambda, okay, you're gonna get hc by lambda equal to phi, which is work function. And if you want to find the wavelength, okay, that can start to pull the electron away from the metal surface, you're going to need to move lambda to the right hand side, move phi, which is the work function, to the left hand side. You're going to get this one. And lambda would have the subscript spatial note, okay, which is C. C stands for cut off frequency, okay. C means cut off frequency. It means the initial wavelength that can kick electron out of the metal surface. What happens if we transmit the light with longer wavelength than this? Is there any electron that is going to be away from the metal surface? If we transmit the light which has the wavelength greater than this cutoff wavelength, what is going to happen? If this is the cutoff value of the wavelength, right, that we can kick the electron out of the metal surface. What happens if we transmit the light? Like this, okay, this is the light, like a mouse, okay, there is light here. If we transmit the light, which has the wavelength greater than this, what is going to happen in your opinion? ได้ไหมได้ไหมครับได้ปะอิเล็กตรอนยังกระเด็นออกมาอยู่ไหมถ้าคุณส่งแสงที่มันมีความยาวคลื่นมากกว่าแลมด้าซีได้ไหมไม่ได้คลื่นถ้ามีความยาวคลื่นมากความถี่จะเป็นไงความถี่น้อยของที่มีความถี่น้อยพลังงานจะเป็นไงน้อยกว่าใช่ไหมเอาพลังงานน้อยกว่ามันจะไปเตะอิเล็กตรอนออกจากพื้นที่โลหะได้ไหมจากพื้นผิวโลหะได้ไหมไม่ได้มันต้องมีพลังงานเกินใช่ไหมครับถึงจะเตะได้ so you should have the wavelength at least this value so any light with wavelength less than this value will allow you to kick the electron out of the metal surface okay that's called cut off frequency greater than this it's not possible. Less than this value, it's possible. Okay? That's called cut-off frequency. Okay, if you transmit any light with greater frequency than this, it's acceptable. Okay, and in another case, if you transmit the light with higher frequency, it means you allow more energy to project to the metal surface. We're gonna move to equation number 10. Okay. Now we have the excessive energy, and the energy that you derive from the photon or the light would be the same one, hf, but your f is very high. This amount will be greater than the work function term, right? The work function is the least amount of energy that you can kick electron out of the surface. But when you project the light with higher energy, you're gonna have excessive energy. That's the difference between photon energy subtracted by the work function. And the remaining energy, okay, for example, if you have energy of 10 electron volt from the light, and the electron needs only 6 eV.
So the remaining energy will be 4 eV, right? 6 eV is used to take electron away from the surface, and the remaining 4 eV will be dedicated to the kinetic energy to the electron. So electron would absorb 4 eV, and then it can have higher speed. If you move with its speed that is derived from 4 eV, okay? And that's the maximum value of kinetic energy. The kinetic energy is denoted by K, okay? Kinetic energy. Yeah. ตามสบาย If you study chemical engineering, okay, there is a tough subject which is called kinetic, okay? Many students that belongs to Department of Chemical Engineering would complain quite a lot about this subject because it's very difficult. Okay, you're gonna see it in more detail. If any of you has a plan to study in chemical engineering, okay, for us, maximum kinetic energy could be found from the difference between the photon energy and the work function. Okay, let's talk about the electron volt unit in more detail. It's actually the unit in joule, but it's measured with respect to the charge value of the electron, which is 1.602 10 to negative 19. Okay, now in order to better understand the concept of work function and the photon energy, we're gonna consider the sodium surface. Sodium is a kind of metal, right? It's not heavy metal, but acceptable, right? Where is sodium? Sodium อยู่ไหน periodic table, right? Periodic table. Sodium is right here. Okay, it's not heavy metal. It's still in the upper side of the table. Heavy metal will stay somewhere here, right? Okay. Of course, the density of this thing might not be so much. Sodium is illuminated with the light of wavelength 0.3 micrometer. Okay, so this quantity implies that's the wavelength. Okay, wavelength 0.3. So you can convert to F, and you can get the Max Planck energy of this light, right? E equal to HF, right? And the work function for sodium is 2.46. Okay. Let's check whether this light, this photon, would be sufficient for us to move electron away from the sodium surface. If you calculate the energy from this one, from the Planck equation, you need to convert the energy to eV. Okay, you need to divide it by eV. 1.602 times 10 to the 19. And you need to compare the result to 2.46. If that energy is greater than 2.46, so it means it's sufficient for us to kick the electron away from the sodium surface. But if the result is less than 2.46, we are unable to move electron from the sodium surface. In the first question, the energy of each photon in electron volts, that's the first step you need to calculate. Of course, this one would require the basic formula, the Planck formula, right? EHF, right? Where is Planck? Let's have a look at Planck.
หน้าตาเป็นไงพลัง หัวโบราณเลย ต้องหัวล้านนะพลังฟิสิกส์คนนี้หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะเกิดมามีกล้องถ่ายรูปแล้วนะแต่ว่ายังไม่เป็นสีนะนี่เป็นขาวดำโอเคไหมก็หน้าตาแบบนี้นะครับโอ้สมัยนั้นมีเล่นมีเลนส์แบบเปลือยแล้วนะแบบไม่มีเฟรมด้วยนะสมัยนั้นขอใส่โอเคหน้าตาอย่างนี้คงไม่มีมุกตลกอะไรแน่นอนนะคงไม่ใช่แบบตลกคาเฟ่อะไรนะคงเล่นมุกอะไรไม่ค่อยเป็นคงจะเครียดทั้งวันทั้งคืนนะเล่นมุกเดียวนะหน้าตาอย่างนี้ไปพูดโจ๊กขำๆใส่เขานี่เขาจะโกรธเคืองใส่หรือเปล่าไม่รู้นะเขาดูหน้าตาเขาซีเรียสนะคงไม่ใช่ตลกโปกฮาอย่างเราครับโอเคไหมOkay, that's a Planck constant, and you're gonna need to use his formula, E equal to hf. Okay, but we don't know f, right? The problem, the example just provide only the wavelength. We're gonna need to convert f to c by lambda. Okay, of course, h is his constant. Okay, the Planck constant. 6.626 times 10 to negative 34, which is very tiny amount actually นะเลข0 34ตัวคุณนับไปเยอะน้อยมากนะ Okay, and of course the light speed for you in high school level you can use the simple number 3 times 10 to 8, right? And the wavelength is 0.3 micrometer, right? Micro is 10 to negative 6, right? So you just put it into the calculator and the result will appear in joule, right? Because we start from the basic unit in SI, right? Standard international unit. And you get 6.6 10 to negative 18. So it's very tiny, okay? Only a piece of light. Okay, you cannot get joule or something like that. It's too much. Okay. And now you need to convert this energy into to electron volt. You can do it by dividing this quantity by the electron charge, which is 1.602, and you're gonna get the result, which is only 4.1, and blah blah blah. But the unit now turns to be electron volt because joule and joule will cancel each other. Okay, and now you can see that from what they say, the what is it? The work function for the sodium. Okay, the minimal energy that you need to have in order to move electron away from the sodium surface is 2.46. But what you get from this calculation, okay, assume that we didn't do something wrong, that's 4.1. You can see that 4.1 is greater than 2.46, okay? So you have more budget than what you need to buy, okay? So that project will be successful, okay? You can do that task, okay? You can have enough energy to kick the electron away from the sodium surface นะมี 4.1 เยอะกว่า 2.46 ก็สามารถเตะอิเล็กตรอนออกวิ่งไปจากพื้นผิวของโซเดียมได้ครับ Okay, and because you have exceeding energy, right? The energy from the light is much greater than 2.46. Now they want to know further, which is the maximum kinetic energy of the ejected photoelectrons. Okay. That is a special word for an electron. Okay. This is the surface, right? And this is the electron. This is surface of sodium. This is electron. Electron is moving already. They just move slowly from the surface of the sodium. But you know, you have 2.46 and you spend 2.46, but the energy you have 4.1.
You have something like 1.6, right? EV, electron volt. 1.6 EV remaining energy will be allocated to this electron. Electron, once it absorbs this 1.6 EV, it's going to move with the speed, okay, because that's the speed for them to go away from the surface of the sodium. When you subtract 4.1 to by 2.46 to get 1.67 EV. And now the last question. What is the cut-off wavelength of the sodium? Okay, it has nothing to do with the kinetic energy. Can you just convert this one, EHF, and F is C by lambda. You're going to need to use this expression, okay? Cut-off wavelength, HC by phi, okay? It has nothing to do with the photon. So H is Planck constant, C is the speed of the light, and phi is the wavelength, right? H, ปิดหน้าคนนี้ไปแล้ว okay, H is the Planck constant, okay, 6.610 to the 34. This is H. And then C, which is the speed of the light, 3 times 10 to 8. And this is the work function of the Na sodium. And you need to convert because the numerator is the quantity in SI scale, right? In the system international. This one is not SI. You need to convert EV to Joule, okay, by multiplying it with the charge electron charge value, which is 1.6. เฮ้ยคุณเอาโจทย์มาให้อะไรให้เพื่อนดูดิ ไม่ครับอิงเขาสงสัยว่ามันหมายความว่าอะไรผมก็เลย at night ก็มันเป็น อ๋อมาถึงคำถามโจทย์มันเหมือนกันเว้ย มันเป็นสนามว่ายน้ำใช่เหรอเขาเรียกว่าสระว่ายน้ำไม่ใช่สนามบอลสระว่ายน้ำแล้วเขาก็มีหลอดไฟอยู่ใต้สระว่ายน้ำat night ก็คือว่าหลอดไฟมันฉายขึ้นไปแค่นั้นเองตอนนั้นข้างบนสมมุติว่าเป็นคืนเดือนมืดไม่มีแสงจันทร์ก็มีแสงของอันเนี้ยยิงขึ้นไปอย่างเดียวโอเคครับเขาบอกว่ามันคือสอนก็วางไม่ใช่นั่นคือเขาบอกว่ามันคือ equation floodlight previous question ก็สถานการณ์เดียวกันอ๋อก็คือมันคือโจทย์อันนี้ของข้อนี้เลยใช่ข้อก่อนหน้านี้ที่แบบว่าอันนี้เหรอใช่คุณเลือกน้ำให้มี diffraction index เท่าไหร่ก็ใช้ค่าเดียวกันสถานการณ์ย้อนกลับเชิญครับอันนี้ครับข้างล่างมันเขียนว่าคูณแล้วได้10กำลังลบ18แต่ผมคำนวณแล้วได้10ยกกำลังลบ19ผิดใช่ป่ะตรงไหนเอ่ยโอ้มันก็ผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะมีผิดด้วยใช่ป่ะยังหลงเหลือความผิดอยู่ใช่ไหมครับตรงไหนเอ่ยตรงนี้ต่อคูณแรกเลยครับนี่นะใช่ครับมันเป็นลบ18สมการของมันลบ19มีแคลหมด14 this is 14 right 14 it should be around 20แล้วก็มันจะเป็น3ตัด 0.3 ก็จะได้อีกก็จะควรจะเป็น10กำลัง81เงิน1019ดีเนาะใช่19ครับเพราะว่า19นี่ตัดกันใช่ป่ะตัดกัน19ต้องมี19เดี๋ยวแก้ให้นะครับyeah very cool very good เฮ้ยผมคิดดีกว่าชัวร์ดีกว่าขอคิดอีกรอบผมว่าตัวเลขข้างในน่าจะถูกแค่ว่า
กำลังผิดแค่นั้นเอง Let me check again โอเคอ๋อลืมติดลบ19ป่ะ 6.6 e negative 34 right times 3 e 8 by 0.3 e minus 6 right ลบ19ลบ19ผมว่าผิดแค่นั้นด้วยเพราะว่า yeah 6.6 10 to negative 19 thank you very much ถูกต้องเดี๋ยวแก้ให้ ไม่ได้ปิดฟิสิกส์ปิดเลย ผิดเลขแค่ตรงนั้นตรงเดียวเลย ครับนอกนั้นไม่มีอะไร ที่เหลือ แตก ที่ ต่าง ผ่านมาก็คือเหมือนกับมัน Number 9 okay not 18 but 19 okay okay thank you very much Tara เดี๋ยวมีโอกาสจะขอเพิ่มคะแนนให้1คะแนนในขณะที่เช็คคะแนนเช็คสไลด์ให้ผ่านมาหลายปีก็ไม่มีคนทวงเท่าไหร่ okay once you substitute the EC EC by HC by 5 you're gonna get 5.04 10 to the 7 meter and now we convert it to nanometer okay more appropriate unit it's around 504 nanometer so what do you think in 504 does it lies in the visible range to human eyes ใช่ไหม yeah 504 lies in the visible region of human eyes so this is the light that we can see by eyes okay okay let's check what color is that 504 nanometer light okay 504 where is that 504 is somewhere here okay somewhere here 504 nanometer it lies in the region of the band that our human eye can detect can see okay now we move to 1913 okay Ningbo นะวันนี้เลยผมขับรถมาเลยผมดูคลิปเรื่องนี้เป็นหญิงชาวอเมริกันนะอธิบายจริงๆมันเป็นเรื่องของวิศวะไฟฟ้าแต่เรามาเข้าเรื่องอะตอมได้เขาบอกว่ามันเป็น2พี่น้องนะมันมีนีนโบกับอีกคนนึงผมลืมชื่อเลยมันมีพี่ของโบด้วยมั้งอีกคนนึงก็ไปยุ่งอยู่กับ University Cambridge นะครับโอเคไหมคุณทราบเนาะเป็นมหาลัยหลักของประเทศอังกฤษเนาะเขาก็ไปตีซีกับเจเจทองสำซึ่งคุณทราบใช่ไหมว่าเป็นคนที่คิดโมเดลก่อนนั้นเนี่ยพยายามไปตีซีกับพวกเจเจทองสำเจเจทองสำน่ะจะมีลูกศิษย์อยู่ก็คือรัตเตอร์ฟอร์ดจำได้ไหมแอนนิสรัตเตอร์ฟอร์ดซึ่งรัตเตอร์ฟอร์ดก็เป็นคนโพสต์โมเดลถัดมามันก็จะมีรูปในงานเลี้ยงดินเนอร์แล้วนีโบพยายามไปตีซีกับเจเจทอมสันเพราะว่าเขาก็อยากเติบโตในสายงานใช่ป่ะไปทำงานอยู่ที่ University Cambridge ปรากฏว่าพูดอะไรไม่รู้ไม่ถูกใจเจเจทอมสันก็เลยเข้ากันไม่ได้คุณก็จะเห็นว่าโมเดลของเขาค่อนข้างจะฉีกแหวกแนวมาฉีกมามากๆเห็นไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นมนุษย์พื้นฐานเข้าในวงสังคมไม่ได้มันจะมีอยู่วันหนึ่งนะครับทอมสันนะเลี้ยงลูกศิษย์ดินเนอร์นั่งโต๊ะยาวลูกศิษย์ทั้งหมดของเขาในเคมบริดจ์นะปรากฏว่านีโบไปตีซีกับลูกน้องกับนิสิตปริญญาเอกนักศึกษาปริญญาเอกของพวกทอมสันแทนแต่เขาก็ยังได้ความรู้อะไรเก็บมาเรื่อยนีโบไม่มีอะไรครับนีโบแค่ดูพวกบาร์เมอร์พวกนักฟิสิกส์คนอื่นที่เขาค้นพบเลเยอร์ของแถบสีต่างๆที่พลังงานชั้นต่างๆของอิเล็กตรอน
พอรวบรวมเขาอ่านเปเปอร์เยอะๆแล้วเขาก็มาคิดทฤษฎีเอาของตัวเองนีโบเท่นะแล้วก็ระหว่างที่ประจนอยู่ในวงการฟิสิกส์นะไปพบคนหนึ่งนะเขามา fall in love ของงานของเขานะเป็นผู้หญิงนะชื่อมาร์กาเร็ตอะไรสักอย่างนะครับแล้วปรากฏว่า2คนนี้ก็ได้กันนะครับแล้วก็มีลูก6 คนเห็นไหมอยู่ในวงนี้เลยวงฟิสิกส์นี้เลยนะเห็นไหมนี่คือชีวิตของนีโบพี่ชายของเขาย้ายไปเยอรมนีนะครับพยายามเรียกน้องให้ไปอยู่ด้วยแต่ว่าสุดท้ายโบก็กลับไปที่บ้านเกิดก็คือที่เดนมาร์กนะครับแล้วก็มีการประชุมที่เดนมาร์กอะไรของเขาเลยโอเค In 1913 okay, Bo established the relationship between spectral wavelengths and energy levels ระหว่างนั้นนะที่นีโบโพสพวกนี้นะครับพวกนักฟิสิกส์ในเยอรมันเฮ้ยทำไมมันต่างจังไอน์สไตน์นี่รังเกียจเลยโอ้ยมันฉีกจังแต่จริงๆไอน์สไตน์ก็มาย้อนหลังตอนบอกว่าจริงๆเขาก็คิดเหมือนนีโบนั่นแหละแต่เขาไม่มั่นใจที่จะตีพิมพ์นะก็เลยเพราะว่ามันฉีกมากนะครับก็เลยไม่กล้าแต่สุดท้ายโบก็ทำสำเร็จครับโอเคhe established the relationship between spectral wavelengths and energy level because at that time many physicists discovered several bands for electron orbit level and he combined every discovery from many physics to his own postulation is going to be electron in an atom can revolve in certain stable orbits, okay, which is in contradiction to typical in the typical electromagnetic. Usually, when we have the acceleration of any particle, it means there will be electromagnetic wave. But this one is not the case. He said the atomic level is already stable, and electron doesn't emit any photon or the light. And there will be an emission of the light or the photon when electron moves from higher orbit to lower energy orbit, okay, without emitting radiation, contrary to the prediction of classical electromagnetic theory. An atom emits and absorbs radiation only when the electron moves from one of these stable to another one. Okay. At the same time, electron emits a photon with appropriate energy and frequency that follows this equation, okay, which is quite similar to what we have seen before in Einstein-Planck's equation. And here is HF equal to EI minus EF. So it's actually it should be EF minus EI, but because we have the released energy, right? So it's going to be negative. That's why we have EI before EF. Okay, EI is the initial energy of the atom. Okay, if you start from the higher energy to the lower energy, that will emit the electron, the photon. Okay, because this one has greater value than this value. Okay. But if your initial is lower and your final energy is higher, it means the electron would absorb the energy, okay, because this one is negative value. Okay. You receive the energy. But if this difference is positive, it means you're going to release, throw away the energy. In one of the prominent example แล้วผมอาจจะขอนัดนะเขาเรียกว่าอะไรขอชดเชยนะวิชาเนี่ยเพราะว่าห้องนู้นเขาขอ request มาว่าให้สอนเรื่อง relativistic theory ด้วยพวกทฤษฎีสัมพัทธธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแค่นี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะจบบทนี้เพื่อสอบกลางภาคได้หรือไม่นะก็จะพยายามจะให้เนื้อหาพวกนั้นเข้าไปด้วยนะเขาขอร้องมาครับโอเคfor example, if you stay from the initial energy like this, which is higher than this energy level, which is EF, okay,
เรียบร้อยนะครับเขียนชื่ออะไรแล้วหรือยังนะหมายเลข M อะไรด้วยนะ M604 ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดแล้วโอเค when you start from the higher energy level to the lower energy this is electron the previous position of electron and here is the current position of the electron it moves it simply jumps from the higher level to lower energy level and as you know when you are from higher energy level in order to get the lower energy level you need to throw away the energy and this energy can be calculated from this one okay H which is the Planck constant time F which is the frequency of this photon this light okay the frequency of this one can also provide the wavelength okay, from the electromagnetic speed. And it's equal to, when you convert the frequency to energy, it's going to be the energy difference between the higher level to the lower level, the difference of both levels. Okay? คุณคิดอย่างนี้คิดได้ไหมพอเข้าใจตามได้เนาะถ้าคุณเกิดเมื่อสัก1813เนี่ยถ้าคุณคิดอย่างเนี้ยคนแรกคุณได้รับรางวัลโนเบลเลยนะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากซับซ้อนนะใช่ป่ะแต่มาปี 2023 นี้คิดยังไงเนี่ยมันถึงจะได้รางวัลโนเบลเนี่ยมันต้องคิดยังไงให้ได้รางวัลโนเบลแล้วรู้สึกได้เงินด้วยใช่ไหมถ้าได้รางวัลโนเบลได้ใช่ไหมครับต้องได้ถูกเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ก็แบบโอเคแต่ถ้าเป็นช่วง 1,300 1,300โดนคิดว่าจะเอาฝุ่นโนเบลไม่กี่เลยนะได้ประมาณ10 ล้านบาทไทยได้ไหมเยอะกว่านั้นใช่ป่ะโนเบลไพรส์นะครับเนี่ยคุณคิดแค่นี้สมการแค่นี้อธิบายคนได้แล้วเกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเขาให้รางวัลโนเบลครับโอเค the spectrum of visible light includes photon with energies ranging okay when we pay attention to the frequency band of the light that human eyes can detect or can see it's around 1.8 electron volt to 3.1 electron volt okay. Higher energy level means we have more frequency so it's around violet a lower energy means lower wavelength longer wavelength sorry with lower frequency it will correspond to a red light okay and the energy, there are also other energy bands but those could not be observed by human eyes so we will not talk about that yeah you can see that when you calculate these one the energy and so on it's not so convenient to use the simple or the conventional Planck constant in terms of joule second 6.6 10 to negative 34 we are gonna elaborate okay or change the Planck constant to a more suitable form which is 4.135 10 to 15 you just divide the typical Planck constant in joule second by the electron charge value which is 1.602 10 to the 19 joule per eV you're gonna get the Planck constant in terms of EVS okay instead of joule second now we have electron volt second you can see that from negative 34 we have negative 15 it's not number 6 number 6.6 now we have 4.1 okay it's going to be smaller well the success of both
has blown many people's minds. So his model can calculate energy levels. His model can obtain increment value determined from spectrum. Of course, it should be so because at that time, Niels Bohr observed many results from several physicists, and he tried to unify those experimental results into a single model, and that's why he ended up with this concept for the discrete spectrum of the photon related to electron orbit. A hypothetical atom has the three energy levels, ground state level, and 1 eV, 3 eV above the ground state. Okay. Ground state is the lowest level, right? And you have 1 eV more, 3 eV more. And there are two questions. Find the coincident wavelength of the spectrum lines for this storm. And what wavelength can be absorbed by the atom if it starts from the ground state. It's not easy to understand if we don't draw the figure. The figure is something else. In the first problem, it's going to be in the emission process. Okay, you start from higher energy level. The electron start from the high energy level, and it's going to reach lower energy level. Like you start from 3 eV, 1 eV to the ground level. Okay. Ground level is the closest energy orbit for the electron that can move around the nucleus of an atom. Okay. Of course, when you start from 3, there will be two possible destinations. The first one is 1 eV, and the second one is the ground or the lowest level, the ground level. When you change yourself from, when electron changes itself from 3 eV to 1 eV, you would have the difference of 2 eV, and when electron changes itself from 3 eV to ground level, this corresponds to 0 eV. 3 minus 0 will be 3. Okay, so those are two possibilities for the electrons to emit the energy. And in order to find the frequency of the wavelength, you need to use this energy difference, 2 or 3 eV. Another one is the case when your electron starts at 1 eV and it reaches the ground level, which corresponds to 0 eV. Okay, we assume that the ground level is the ground state. It doesn't have energy level, which corresponds to 0 eV. So there are 3 possibilities right now: 3 eV, 2 eV, and 1 eV. Now it's time for you to convert the energy, okay, to frequency by using the typical Planck constant. Planck equation. But now, as we have already prepared the Planck constant in eV, it becomes very simple right now. 3 divided by 4, 10 to maybe 15. You're going to get something 10 to 14 hertz, okay? Which is quite large, right? It's not gigahertz, it's million gigahertz, something. So you get 4 times 10 to 14 hertz and 4 by 18 to 14 hertz. And here the 1 eV, 2 0 eV, the ground state, you get 2 plus 4, 10 to 14 hertz. Yeah, that's frequency. Those are frequencies that we can get. And if you want to convert it to the wavelength, you just divide the light speed by the frequency that you obtain
3 to ground, 3 to 1. You get 4.1, 10 to negative 7, 6.2, 10 to negative 7, and the last one, 1 to ground. It's 1.2, 10 to negative 6, and yeah, it's not convenient for us to understand, right? So you need to convert it to the typical nanometer. This corresponds to 10 to 7. You have to multiply it by 100. Ground to 1 is 1000. Ground to 3, this one. 1 to the third level to 1 will be this one. So it's 620 nanometer. And 1 to ground is 1000. So yeah, we would have only ground to the third state, okay, to port 70. Okay, now let's make the summarization for the Bohr atomic model. So he believed that at that time there should be proton at the center. That's the atomic model for the hydrogen. This is the protium, okay, the isotope that doesn't have any neutron at all. So this is protium, okay, with mass capital M, okay, and charge of plus E, which is the same value as electron charge, 1.602 10 to the 19 And there is a tiny particle, which is electron, okay, which was discovered by J.J. Thomson. And there is force, okay, that tries to attract electron to this nucleus. That's because of the so-called Coulomb force, right? It's the attractive force due to the different types of the charge, okay, plus positive charge and negative charge, plus and minus. It's going to be F equal to KQQ, right? Something like that, divided by R squared, something like that. And our charge value of the electron is negative 1.602 10 to the 19 Coulomb. And the radius is n. Okay, this is one orbit. If you move like this, okay, there will be attractive force pointing to the nucleus. This is the Bohr model. He assumed that proton doesn't move at all. It just stays still. Okay, just stays still. And electron revolves with the radius Rn with speed Vn. Okay. This is electrostatic force. Okay. In order to keep it in the circle movement. Okay, the Bohr's model of hydrogen atom includes the following assumptions. The Coulomb force produces electron centripetal acceleration, okay, in order to keep electron moving around. Only certain orbits are stable, so electron cannot move in any distance. Only a certain level of energy or the orbits are allowed for electrons. When electron jumps from one energy level to a lower energy level, there will be light radiation according to equation 15. Okay, equation 15 right here that we have used it to calculate the wavelength, okay, or the frequency, this one. Okay, and what else in the Bohr model? The circumference of electron orbit is integer of the Bohr's wavelength. We're going to say, we will consider the Bohr's wavelength later. And based on the above four assumptions, we can calculate allowed orbital energy and limited electromagnetic wavelength of only the hydrogen at the moment. But for bigger atom, we will do it later. Okay, now let's consider
two kinds of energy that could exist with electron. The first one is the energy that try to keep electron moving around the nucleus, right? It's electrostatic potential energy. So it's going to be, you don't need to derive it, okay? It's already derived by someone. Ke, Q1, Q2 are in. Q1 and Q2 is the amount of the charge of electron and the proton. So Q1 and Q2 will correspond to, will be equal to E, right? So it's going to be E squared, something like that. But here we have E with the power of 4 because it's derived from Ke and radius. And it turns to be negative value of 1 by epsilon 0. Epsilon 0 is the electropermittivity that you have seen before. Okay. Me is the mass of electron, n is the number of shell, index of the shell or electron energy orbit, and h square is, h is the Planck constant. There's nothing special. And what about the kinetic energy of the electron? It's going to be derived from typical expression, which is 1 by 2 MeV squared, right? Mass is the mass of the electron because we are considering the particle electron, okay? Electron particle. V is the speed of the electron in that level, in that energy orbit. And once you substitute everything, the speed of the electron and so on, you're gonna get this nearly the same one, okay? This is number 8, this is number 4. This is positive. So once you make the combination to that, okay, K is the Coulomb constant, epsilon is the electric permittivity of a free space, N is the integer which is known as principal quantum number. Okay, now the first quantum number emerges. Okay, it's N. Sorry, โดนอากาศเย็นแล้วก็แพ้นะครับ N. Okay, which is principal quantum number. Okay, we have 4 or 5 quantum numbers, but the first one already emerges here. Okay, now once you combine the total energy, the summation of U n and Kn together, you're gonna get total energy, which is En right now. En will be here. K is half of that, but it's still negative because the negative quantity is greater than the positive one. And you can express it also in terms of h slash. Okay, please note that now we have already two versions of the Planck constant, the typical Planck constant and the Planck constant in eV, right? Electron volt. Now we have another constant which is called reduced Planck constant, or sometimes the people say it's h slash. H slash is the typical Planck constant, but it's divided by 2 pi. Okay, pi is 22 by 7 or something like that, right? So you're gonna get something that is less than 6.6, is only 1.05. That's reduced Planck constant. The negative sign in 25 means kinetic energy is smaller in magnitude than the potential energy. If all the constants in equation 25 are taken into account, okay, when you substitute everything into this expression, you're gonna end up with a simple number for, especially for you at a high school level, it's negative 13.6 divided by n squared. N is the orbit index, okay, which is the principal quantum number to us. Okay. แล้วมัน14.21แล้วมันหมดเวลาแล้วหรือยังหมดแล้วนะ
แล้วผมไม่ได้ยินเสียงออดเดี๋ยวอาจารย์ท่านไปต่อไปเขาจะว่าผม อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเขาอยู่ห้องนั้น แล้วเดี๋ยวผมขอเก็บของกันนะเดี๋ยวเขาจะมารอแล้วจะโกรธเครื่องผมนะครับดีนะเทอมนี้ไม่ต้องสั่งกันบ้านเลยสบายผมก็ไม่ต้องตรวจด้วย จะสั่งก็ได้ครับไม่อยากสอบแล้วเนี่ย มันมี จะมีสอบอีกเหรอ มีสอบแล้วก็เรื่อง จะชี้บอกว่าสอบรอบเดียวพอ เรื่องทำแลบอะผมว่าเปลี่ยนแลบเป็นทำรายงานดีไหม ผมว่าแลบดีกว่า แลบดีกว่า ผมไม่รู้ว่าจะให้ทำแลบอะไรอะตอมิกเนี่ยมันจะไปหาเครื่องมืออะไรทดลองให้คุณได้อะหรือว่าหาเรื่องแลบของบทก่อนหน้านี้ก็ได้ เหมือนนารุตอ่ะคือผมว่ารีพอร์ตน่าจะไม่โอเคเพราะว่ามันพวกผมก็ทำรายการในวิชา IS กันอยู่แล้ว คุณหาเรื่องกิจกรรมทำอะไรที่มันคิดคะแนนได้หน่อยดิสำหรับ presentation มันก็อาจจะใช้เวลาเยอะเพราะว่าถ้าคน3 นาทีพวกเรา30 คนก็คงขึ้นแล้ว เอาเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่ามันไม่รู้จะจัดแลบอะไรให้คุณได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นี่คุณจะโกรธเคืองไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไปฟ้องผู้ปกครองกันหรือเปล่าเนี่ยผมขี้เกียจทนฟังจากกลุ่มนี้15ชยากรโอ้โหนอนคลุกกันอยู่นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับสะดุดี ถ้าผมไปคุยแนทแอลกับเพื่อน โอ้ย ด้วยนะครับ เอ้าตายแล้วเดี๋ยวผมติ๊กเดี๋ยวผมส่งให้อยู่ที่นู่นคุณไปต่อแยผมที่ห้องนู้นต่อก็ได้จนกว่าจะติ๊กชื่อคุณอ่ะโอเคปะเดี๋ยวมันลืมโอเคอาจารย์ครับขอโทษด้วยครับเก็บของช้าครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ27มาครับสวัสดีครับ ก่อนเลย มาแล้วครับจานสวัสดีครับ อันข้างหลังมันใช้ไม่ได้นะต้องข้างหน้าเลยนะครับสายหลังใช้ไม่ได้เนาะนัทนนท์อ๋อได้มีหลายคนเลยนี่แจ้งมาเอาของสะดุดีก่อนใช่ป่ะเทสวันสะดุดีห้องนู้นนะเอาของสะดุดีก่อนเดี๋ยวลืมนะจบคาบแล้วก็เพิ่งแบบแห้งสะดุดีนะto M604 right? And for you the M605 is like this
เขามาแจ้งว่าผมถึงแล้วนะก็ไม่ได้ทำไฟล์รอไว้ก่อนครับ จะมีคนลาเหมือนอะไรอ่ะปาดทำนะไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวอะไรสักอย่างเนี่ยThis guy นะคุณครูเบนซ์ใช่ป่ะที่เขาแจ้งมาเนี่ยครับเขาคนลาก่อนนะมีศิลภพใช่ป่ะเลขที่8นะก็ใครอีกอะณัฐนนท์นะครับณัฐนนท์ไปแซดเหมือนเดิมกริดพงศ์คุณากรเนี่ยกริด23นะครับกีฬานะครับเขาจะอยู่นั่งมุมตรงนู้นนะกริดคนนี้นะครับแล้วก็ปาดทำอยู่ตรงกลางลิฟต์เหมือนกันปาดทำไปต่างประเทศกับครอบครัวครับแล้วก็คณาวุฒิแล้วบอกว่าลาฮะถึงวันที่21เนี่ยนะวันนี้วันที่22ใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมปกติผมก็ไม่เห็นคุณลาสักทีนะผมก็แปลกใจว่าคุณยื่นลาสรุปก็คือไม่ลานะลาแป๊บนึงครับอันวินเดี๋ยวแป๊บนึง เอาพวกที่ครูเบนซ์เขาแจ้งก่อนเดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกนี้ก่อนเพราะว่ามาแจ้งเมื่อผมถึงโรงเรียนแล้วสรุปก็คือของคณาวุฒิที่มันไม่ได้ลาจริงใช่ไหมแต่เขาส่งใบมาโอเคเรียบร้อยนะครับคนที่อยู่ในห้องนี้แล้วต่อไปคณาวุฒิมานะครับนี่นะปกติไม่เจอลาของคณาวุฒิเนี่ยต่อไปชยากรแล้วก็ธันวินโอเคครับณัฐวัฒน์ธนากรคุณยังไม่ได้สอบใช่หลังคุณจะเอาตอนไหนอ่ะก็เลิกเรียนใช่ป่ะหลังเลิกเรียนนะโอเคครับคุณสอบด้วยนะให้ผมมีเตรียมส่งคะแนนโรงเรียนนะครับก็ชัดนะครับไม่ได้แล้วข้อสอบไม่ได้ปริ้นไว้ให้แล้วช้าไปแล้วอันนี้วัดครับโรจน์ระวีอยู่ไหนโรจน์ระวีโอเคสหรัฐโอเคครับสมาร์ทเห็นอยู่เมื่อเช้าตอนก่อนเที่ยงพักจีโน่ครับโอเคก็แดนฟ้าโอเคอยู่นี่อาชญากรคนที่โอเคย้ายมานี่แล้วครับปัญญวีครับปัญญวีเดี๋ยวดูหน้าโอเคภูมินันท์ครับต้องดูหน้านะเดี๋ยวเผื่อคุณไปจ้างห้องอื่นมายกมือแทนครับโอเคไหมดูหน้าก่อนกันเอกครับอยู่นี่นะครับกฤษเคครับอะไรแล้วโอเคครับแล้วก็ทักษิณครับทำไปแล้วติดจีนแล้วธนทรครับธนทรโอเคโนก็ธนทรครับวิบูลย์29มาก่อนเลยเหรอก็ได้นาริศครับนาริศกสิเดชโอเคครับกสิเดชคือพวกที่แบบว่าคะแนนท็อปของโรงเรียนใช่ปะไม่ใช่เหรอผมจำชื่อใครไม่ได้แปลก
มันจะมีพวกเล่นๆนี่แหละแต่ว่าคะแนนอยู่ท็อปของโรงเรียนก็มีไม่ใช่ครับพัฒดลเหรอที่แบบท็อปของโรงเรียนเนี่ยนะโอเคพัฒดลนี่ไง27นี่ไงผมก็เห็นบุคลิกแปลกๆนะเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าคะแนนไปลอยอยู่ต้นๆของโรงเรียนเฉยเลยเหรอเฮ้ย3.5ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับห้องนี้ไงห้องโน้นพวกโน้นชิด5กันทั้งนั้นนะ4 อัพกันทั้งนั้นห้องโน้นครับมาแล้วมูเม่ครับตัวใหญ่โอเคครับอยู่นี่ครับพวกสอบคุณมีเครื่องคิดเลขใช่ไหมมีหรือไม่มีหรือว่าจะคุณทำแบบไม่ต้องเครื่องคิดเลขเหรอยืมเพื่อนผมมีเครื่องนึงนะถ้าใครจะเอาอยู่นี่นะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับเอาตรงนี้ก่อนลาก็ตามนี้ครับเดี๋ยวขอคุยเรื่อง IS หน่อยนะครับเพราะว่าผมมาไม่ทันไม่รู้เรื่องว่าขอให้มาสอนวันนี้นะครับน่าจะรู้เรื่องแหละแต่จำไม่ได้เองหลายวันแจ้งนานเกินนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณก่อนนะครับว่าแป๊บนึงครับก่อนที่จะไปเรื่องวิชา IS เอาเรื่องฟุตบอลจตุรมิตรก่อนนะครับคุณถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ยสรุปโอ้ยแชมป์แม่งแชมป์ร่วมทำไมก็ไม่รู้ แชมป์ร่วมใช่ป่ะไม่ถูกใจใช่ป่ะชนะ2ชนะ2-0ชนะ2-0ผมก็เห็นแววว่าคุณชนะมาเรื่อยๆอยู่แล้วมันน่าจะแบบขาดตรงตอนสุดท้ายกูได้พี่เตียมันกักตัวเลยใช่ป่ะแล้วโค้ชดำๆอ้วนๆนี่รู้สึกว่าเป็นตัวทีมชาติไทยด้วยไม่ใช่เหรอเขาชื่อศักดาเจิมดีใช่มึงเคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไม่ใช่เหรอสมัยผมอันนั้นผมดูยังใช่ยังติดทีมชาติอยู่เลยสมัยผมเป็นโค้ชโรงเรียนคุณคุณไปเอาทีมชาติมาเป็นโค้ชให้ไม่ธรรมดาเป็นศิษย์เก่านะโอเคไม่ธรรมดาแล้วก็คุยเรื่อง IS ของคุณนะครับเช่นเดียวกัน605 604ด้วยคุณอยู่สเต็ปประมาณไหนกันแล้วนี่ของอาจารย์คนก่อนนะครับเสร็จหมดแล้วเหรอมันก็สบายดิโล่งผมไม่ต้องทำอะไรดิคุณอยู่สเต็ปไหนกันแล้ววิชา IS อันนี้เรือนนี้คุณอยู่แถวไหนกันเนี่ย Progress Report หรือว่า Research Review เสร็จแล้วอาจารย์เสร็จแบบเสร็จเลยเสร็จหมดเลยทั้งเทอมเนี่ยนะเปเปอร์เขียนเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วโกหกปะเนี่ยไม่ได้โกหกกันเขาไม่ตีมานั่งดูทำตัวเขาไม่ตีมาเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นพิเศษไปแล้วด้วยเอาไหนเอาหลักฐานมาให้ผมดูหน่อยดิเป็นยังไงแล้วรายชื่อกลุ่มนี่ว่าไงในรายชื่อกลุ่มใครคนไหนอยู่กลุ่มเดียวกันบ้างเรื่องอะไรนี่ผมเนี่ยว่าไงให้บอกอาจารย์หรือว่าให้บอกไม่ถ้าส่งเป็นเอกสารมาให้ผมก็ดีไงผมจะได้ไปเตรียมไฟล์อะไรไว้สำหรับส่งในไลน์มาหาส่วนตัวผมก็ได้ในไลน์กลุ่มก็ได้ครับไลน์กลุ่มฟิสิกส์ก็ได้แล้วต้องเปิดไลน์กลุ่มใหม่ไหมสำหรับวิชา IS หรือว่าใช้ในฟิสิกส์อันเดียวกันไปเลยใช้อันเดียวไปเลยเนาะผมก็ขี้เกียจเดี๋ยวงงงวยนะครับเข้าไหมใช้ในฟิสิกส์ไปเลยนะครับขอให้ผมมารับผิดชอบอันนี้นะก็แล้วคนเดิมเขาต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ป่ะหรือว่าต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษป่ะอันนั้นไม่ค่อยเหรอก็ได้หมดเลยได้หมดนะไม่ถ้าเป็นอังกฤษผมก็ต้องเป็นอังกฤษให้เขาเหมือนกันนะครับโอเคมา right the assignment method would be the same, okay? Like progress report, okay? Your 10 marks are going to be allocated as note summary evidence. Research overview will be divided into presentation, source and literature, and citation. 532 like this.
Okay, like this criteria. The next one is progress report, draft report, group presentation. Right? Is there anyone who makes alone, who is going to do this report alone, without anyone else? มีคนไหนที่จะทำงานคนเดียวมีไหมวิชา IS อ่ะศึกษาฮะนักรบห้องนู้นไม่เกี่ยวดินักรบของเขาไปห้องนี้มีไหมเลยที่แบบ IS คนเดียวมีจีโน่1 คนทำเรื่องอะไรครับฮะเป็นสารเคมีเอาไว้ดีเทคสารเฉพาะเอาดีไอโอเคไปแนวเคมีนะครับโอเคมีจีโน่คนเดียวนะที่ทำคนเดียวครับคนอื่นไม่มีนะที่นอกนั้นเป็นกลุ่มหมดนะห้อง4ก็มีนักรบรู้จักศิลวิทย์อ่ะเขาไม่เห็นพูดอะไรเลยโอเคacademic writing 8732 no problem and we're gonna have at the end final examination but it's not the typical final it's gonna be in terms of full project report right like this okay now let's continue the stuff of physics last time we talked about I think here the photon energy, right? Of course, this is the heritage from Niels Bohr. You start from the initial energy level, okay, which is En, okay, and from the Planck-Einstein equation is going to be NHF, okay, the product between energy level number, which is denoted by N, and H, which is the Planck constant. เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก่อนเผื่อใครอยากสนใจนะก็มอบโอกาสให้สำหรับนิสิตนักเรียนทุกคนนะครับมาถึงตรงนี้นะครับกล่าวถึงพลังนะพลัง you know this guy right this is Max Planck okay who is the guy that this is the guy who develops the formula EHF, okay? Max Planck is the German physicist. And on Monday, I went to the graduation ceremony at the university, ราชมังคลา University, ธัญบุรี คลอง6 in that street. My nephew just received the bachelor's degree of of engineering in computer, and I met a lecturer there. We met each other. We got to know each other in Germany, and right now he said he knows a dean in Max Planck Institute. Okay, you know Max Planck is the research institute in Germany. If any of you would like to have a visit or short stay at the Max Planck Institute in Germany, just let me know. Okay, I'm going to talk with the dean so that you can have a chance to get some great moment in our scientific era with many people, international research. Okay, ถ้าใครสนใจนะครับก็แจ้งผมนะครับ ว่าอยากทำสวัสดีครับว่าอยากไปทำงานวิจัยหรืออะไรพวกนี้ Max Planck อันนี้หายากนะเพราะว่าไปเยอรมัน
ประการแรก คุณควรหาทุนได้สัก 2-3 เดือน หรืออีกกรณีหนึ่งคุณเก่งมาก คุณคุยกับเขาเลย แล้วเขาจะมอบเงินให้คุณโอเคไหมแล้วก็มักซ์พลังนี่จะบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆนะมันเป็นสถานที่ที่รวมคนเก่งทั้งประเทศของประเทศนั้นครับผมก็ยังไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคนรู้จักด้วยนะอันนี้คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำคัญรุ่นก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยประกาศผมบอกรุ่นคุณรุ่นนี้แล้วเทอมที่ 2เนี่ยก็ภายในเนี่ยเรารู้จักแล้วคนนะครับโอเคไหมโอกาสที่คุณจะได้ access สูงมากนะครับโอเคไหมส่วนอยู่นานอยู่ไม่นานอะไรคุณก็ไปลองอยู่ดูก่อนแล้วก็จีบเขาก็คือถ้าคุณอยากเรียนตีเรียนโทอะไรนั่นก็ค่อยว่าคุยนะครับมอบโอกาสให้แล้วนะลองศึกษาหาข้อมูลเองครับอยู่เมืองใดผมก็ไม่รู้ต้องคุยกันโอเคenergy level that is related to the Max Planck equation มักโซซองก็ได้โอเค I don't know what is it about มักโซซองOkay, that's the Planck constant. Okay, H, and it's going to be related to F frequency. Okay, the frequency of the light that you absorb or emit. Okay, and the next lower state would be denoted by E with subscript n-1. Okay, n-1 times H, right, F. It's the same thing, okay, with the energy level at the n state. You have n here in front of it. At the n-1 state, you're going to have n-1 in front of H and F. Okay, and the next one is the photon energy. Okay, that could be found from the energy conservation. It's going to be because we are talking about the released energy, so it's going to be the negative value. So negative of the energy difference. In physics, usually the difference could be found from the final states subtracted by the initial state, right? So you're gonna have here final energy level, which is the destination, so En-1. The E initial, which is at the beginning, so you start from En. Once you substitute E final minus E initial, you're gonna have E initial minus E final. เดี๋ยวผมขอโทษนะครับผมไปเอาอยากแก้ไขที่รถแป๊บหนึ่งอากาศแอร์มันโดนผมแล้วทำให้คันคอนะครับ เสียงก็จะกระชากครับ โ
ด้วยเหรอไปด้วยเหรอไม่ไปก็ไปสามแล้วก็ไปสาม น้องไปแข่งจริงนะ เห็นแม่บอกว่าแข่งขับเยอะกันเหรอน้องใช้ได้อยู่ไหมมี65 ทีมน้องได้ป่ะเรียนไม่ชื่อมันชื่ออะไรวะคุณโน่เว่ยเฟยชุยเรียนจีนชื่ออะไรเว่ยเฟยชุยหัวเจียนเนี่ยเจียนอาเซียน จริงเหรอคือพ่อขายยาดมให้ขายดีเซลอะไรอย่างเงี้ยเอาเสื้อผืนหมอนใบมาครับเสื้อผืนหมอนใบตีมิ้งกับเจียนหัวตีมิ้งกับเจียนหัวแค่นั้นชื่อลงเรื่องเลยเจียนหัวได้ไหมเจียนหัวนั่งโต๊ะนั่งหัวเจียนหัวนะตีมิ้งตีหัวได้ไหมที่หนึ่งตลอดเวลาตีมิ้งก็ส่งไปตีมิ้งที่เว้นยืนตอบข้อแจ็คพอตแล้วแม่มาแต่พอเองผู้ชายใส่ไม่เป็น Okay, test 1, 2, 3. Okay. Once you substitute the final and the initial label into the typical energy difference, you're gonna have En minus 1. Okay. And once you substitute each energy state, NHF and N minus 1 HF to this, you will find that NHF will cancel NHF here, okay, and the remaining thing will be only minus, right? Minus will be positive, right? Will be plus sign, so you have only HF, okay, that's the remaining thing. Okay, F is the frequency of the emitted photon. Okay, because this is the released energy, so we're gonna have here negative value. Result in 7 is usually known as the Planck-Einstein relation. The energy packet actually was derived by Einstein, but because both energy levels are derived from the Planck equation that has Planck constant. So this equation is known as Planck-Einstein, the combination of both people. So photon can give all its energy HF to a single electron in a metal. So, each metal would have its own inherent energy. Inherent energy is the amount that you need to have at least equal to this level in order to throw the electron away from the metal surface. Okay, it's known as work function, but work function is quite difficult to understand. The simple word would be inherent energy. Okay, work function is not the mathematical function that you often see in mathematics. It's a kind of energy. So the unit of the energy, of course, should be in joule, right? But in a more appropriate manner, we're going to elaborate the work function in electron volt because we are talking about pulling the electron away from the metal surface. So energy should be based in the electron level. So the energy in joule is too much for the electron level. So it's better if we talk about the energy in electron level. So it's called electron volt. What is electron volt? It's the energy in joule that is compared or is observed with respect to the electron charge, which is 1.602
times 10 to negative 19. Okay. The work function for different material will be also different. For example, here we start with AG, which is silver. The work function for silver is 4.73. Okay. And the unit for this is electron volt. Okay. Aluminum, which is softer metal than the silver, is going to be 4.08 electron volt. Copper, which is more sturdy than, sturdier than aluminum, it has roughly 4.70 electron volt. Iron that has the work function of 4.5 electron volt is less dense than copper. And sodium, which is a light element, okay, it lies on almost at a high level. Periodic table. Like this. Okay. Sodium is somewhere here, right? Which is quite high. Okay. So it's not heavy metal as in this area, okay, like silver, iron, cobalt, nickel. You would have work function only 2.46 electron volt, and lead. Okay, lead is softer than copper or iron, but lead is still tougher than, is more dense than aluminum. So in order to pull electron away from lead, you need to spend more energy than aluminum. Platinum, which is a rare earth element, okay, we would not see platinum quite easily every day. So platinum requires much more work function. It's 6.35 electron volt, but it's more dense than many metals. Zinc, which is less dense than iron or copper, so it has also less work function. So those are our examples of the selected metals that we can see about work function. Okay, now we arrive at the process to pull the electron away from the metal surface. In order to do that, you need to project the light to the surface of the metal. Whatever metal that you have in this table. First of all, in order to find the cut-off wavelength, okay, we assume that we consider only the sufficient amount of energy that we can start to pull the electron away, and that's the equilibrium state. Okay, so in this equilibrium state, we have energy which is derived from the light will be equal to exactly the same amount of the work function, okay, the minimum energy that you need to throw in order to pull the electron away from the metal surface. Of course, F is C is lambda F and F is C by lambda. You can substitute F by C by lambda. You're going to get on the right hand side in this equation is SC divided by lambda equal to 5. And if you want to find a wavelength, okay, you need to move lambda to the right hand side and you move phi to the left hand side. Next is the wavelength, and this wavelength is the longest wavelength that you can project. Okay, that you can project, and then you get enough or sufficient energy to take the electron away from the metal surface. This is called cut-off wavelength. Okay.
c is the speed of the light, which is approximately 3 times 10 to 8. The photon energy in equation 7 is greater than the photon energy in equation 7 can be greater than the work function. The released photoelectron will absorb the excessive energy, which is derived from the photon. The electron will absorb the energy and it's going to move with the kinetic energy of K max, okay, E equal to HF minus phi. So that will be HF minus phi. So whatever you get from the light, okay, which is greater than the work function, the energy difference, okay, will be dedicated to the kinetic energy for the electron. Now it's time to elaborate the energy to electron volt unit. 1 electron volt will be the same amount as electron charge, which is 1.602 times 10 to negative 18 joule. Okay, the sodium surface is illuminated with the light in this example. Okay, let's consider the sodium surface, which is the lightest metal you can see in this table. Okay, it's not so heavy. It's illuminated with the light, so you project the light with a wavelength of 0.3 micrometer. So micrometer would be around 10 to the 6, right? But in order to convert to the 9, right, you need to multiply by 1,000. So it corresponds to 300 nanometer. What is the color of the light with 300 nanometer? 300 nanometer light. Okay, 300 nanometer light will be somehow this. You get the color like okay. 300 nanometer is around here. Is around okay, 300 will be somewhere between UVB and UVA. All right. Yeah, the light of 0.3 micrometer is equal to 300 nanometer. The work function of the sodium, as in the table, you can see it's 2.46 electron volts. Okay, you should have at least this amount of energy so that you can throw away the electron from the metal surface, from the sodium surface. Now, there are 3 quantities they would like to know. The first one is the energy of each photon in electron volt. So, you need to convert the wavelength of this light to energy of the photon. So, we're going to need to use E equal to HF, but F is not available, they don't provide the frequency at all in hertz, right? But what they provide is only the wavelength, which is in meter or nanometer, whatever. So you're going to need to change F to C by lambda. The C by lambda will be something. So H is the Planck constant, which is 6.6 10 to negative 34 joule second. And C is the speed of the light, which is approximately 3 times 10 to 8 meter per second. Lambda is the wavelength that they provide. In this case, is 0.3 micrometer, so it's around 300 times 10 to the 9, or 0.3 times 10 to the 6. And once you make the calculation by using the calculator, you're going to get 6.6 times 10 to the negative 9. Here is the typical plane value
of the Planck constant. Okay, but the unit is in joule. It's not so suitable to our scale. So you need to convert the energy in joule to a more appropriate unit. In this case, because we are talking about electron, we're going to have the unit of energy as electron volt. The way to do this is the following. You just divide the energy in joule by the electron charge. Okay, you get the number which is 4.13 electron volt. Okay, 4.13 electron volts. When you compare 4.13 electron volt to the work function of the sodium, you can see that 4.13 is greater than 2.46. Okay, so it means your photon energy is enough. Okay, in order to it's more than enough actually. In order to blow away the electron from the sodium surface. Now let's move to the second question. Maximum kinetic energy of ejected photoelectron. So you just subtract 4.13 by 2.46, you get 1.67 electron volt. And after that, they would like to know the cutoff frequency of the sodium. It has nothing to do with the function, with the light wavelength, because we are going to investigate the inherent property of the sodium. So we use only 2.46 electron volt. Okay. Lambda is Hc, right, by 5. That's the work function. According to this equation, okay, Hc by 5. Okay, H is the simple Planck constant. C is the speed of the light, which is 3 times 10 to 8. And phi is the work function, so it's 2.46. Once you make the division, you're going to get 5.04 times 10 to negative 7. Or, in other words, it's going to be 504 nanometer. In 1913, Bohr established the relationship between spectral wavelengths and energy levels. He postulated that an electron in an atom can revolve in certain stable orbits. This idea is totally different from the classical electromagnetic theory, and it has contradiction. Because usually in classical electromagnetic theory, when the particle moves with an acceleration, it's going to emit the photon or the energy. And in this case, we don't. There will be no energy released in each orbit movement. He suggested that atom would emit or absorb radiation only when the electron makes a transition from one stable to another stable orbits. The idea in terms of quantity can be expressed in equation 15. Okay, you assume that you are electron. You can absorb or you can emit the photon. Okay, and it just follows this equation. Where is your energy at the beginning? Where is the energy
at the final stage, yeah, you make the subtraction, you get HF. Okay. EI is the initial energy. EF is the final energy. When you have a look at this figure, I is the initial level, F is the final level, right? This circle represents the initial state at the beginning of the electron, and this yellow ball represents electron at the final stage, okay, in a lower orbit, okay, in a lower energy orbit. This is EI minus EF. And when the electron that stays in a high energy level move to a lower energy level, of course there will be energy difference. And this energy difference is going to be converted to photon, okay? In terms of frequency, multiplied by the Planck constant. Okay. Spectrum of visible light includes photon with energy ranging from 1.8 eV for the red light and for about 3.1 eV for the violet light. And in order to go ahead with atom energy level, we're going to need to elaborate the Planck constant, which is 6.6 times 10 to the 34. Now we will convert it to electron volt per second. You just divide 6.6 times 10 to the 34 by the electron charge, which is 1.602 10 to the 19. The result will still be the Planck constant, but that's the Planck constant in the EV scale. So EVS, we're going to get 4.135, 10 to negative, only 15, not 34. What the Nienbo has done is has very big impact to other physicists, because his model can calculate the energy level, and his model agrees well with the value from several spectra. Now we arrive at the hypothetical atom that has three energy levels. The first one is the ground state level. Okay, this is the lowest level of the electron energy level. And the next one is 1 EV level. And the next one is 3 EV level. So one, of course, is greater than the ground state. Assume that the ground state has 0 EV energy level. And what they would like to know is the frequencies at the wavelength of spectral lines for this drum. Okay, you have three energy levels. As in this figure, your electron can start from 3 eV or start from 1 eV, because they didn't say. There would be three possibilities. Two of them would be from 3 eV level to 1 eV level, and 3 eV level to ground level, or 0 eV level. The first two possibilities. The last possibility is that your electron starts from 1 eV and it reaches the ground level. Okay, the energy difference would be only 1 eV. And this one is called absorption process. Okay, because electron absorb, it's emission process.
This is because electron emits the photon. Okay, in the opposite way, if you want to increase the energy of the electron from a ground level state to 1 eV or even to 3 eV, yeah, your electron needs to absorb the light. You need to project the light to that atom. There are only two possibilities, okay, from ground level to 1 level, and from ground level to 3 eV level. Okay, from 3 to ground, from the level of 3 to the ground, you get 3 minus 0 divided by the Planck constant, because this is energy equal to HF, right? So you need to divide by the Planck constant. Planck constant, but the Planck constant should be in EV, because we are talking about electron volt. Okay, the unit that is bigger than this would not be suitable to our investigation. From 3 eV to 0 degrees eV or the ground, we're going to have 3.25 10 to 14 hertz. And from 3 eV to 1 eV, we have 4.836 10 to 14 hertz. From energy level number 1 to the ground, we would have 2.418 10 to 14. This is quite difficult to understand, but if you convert this energy to the wavelength, you're going to get lambda from level 3 to level G. You would get 4.1357 times 10 to the 7. And from the third energy level to the first level, you would have 6.2 10 to the 7. And from the first level to the ground level, you would have only to 1.2407 10 to the 6. And what wavelength can the electron absorb, right? So it should be lambda G to 1, lambda G to 3. That's 1240.7 millimeter. And it's given by equation 20. And from ground level to the number 3. Okay, number 3 level. So we're going to have 413.57 nanometer, which is given by equation 20. Now let's talk about the Bohr model of the hydrogen atom. At the center, you would have proton with the mass capital M, okay, and electron, which is much smaller than the proton in the center nucleus. Here you have a small particle with the mass, which is denoted by small m. The charge of the proton would be also the same amount of charge as electron, but it's positive because proton is a positive charge. And electron would have minus E. You can see minus E. This is the negative value of the charge by electron. The behavior in this figure is the following. Electron revolves in a circle of radius Rn with speed Vn. The electrostatic attraction provides the needed centripetal acceleration. We need to have this electric charge force, right? Because you have proton, which is positive, and electron that is completely different, it's negative. So there would be attractive force between them. And after we calculate the energy, you can see the force, you can see the energy. The Bohr's model of hydrogen atom includes the following assumption. The Coulomb force produces the electrical centripetal acceleration. Only certain orbits are stable and allow for electron.
when the electron jumps from more energetic state to a less energetic state, there will be light radiation according to equation 15. The circumference of the electron orbit is an integer of the de Broglie wavelength. We will talk about de Broglie wavelength in the next section. Based on the above four assumptions, we can calculate the allowed orbital energy, okay, and the immediate electromagnetic wavelength for the hydrogen in equation 20, this one. Two kinds of energy are involved in this situation. When the electron moves, of course, there will be in orbit. At the end orbit, there are many orbits actually, infinite. Sometimes it's known as quantum state energy. Okay, the electron orbit would be the first quantum number, which is called principal quantum number, actually. The electrostatic potential energy can be found from, F is KQQ, right? Apart from that, you get KQQ by RA. That's the energy for potential energy. And when the electron moves, it has the kinetic energy, right? So kinetic energy would be 1 by 2 mv squared. And once you substitute everything, you're going to get 1 by epsilon mv e to 4 n squared h squared. There is nothing new to us. This is the mass of electron. This is the electric permittivity in the vacuum. And it's just quantum state. The main level of the electron orbit. Okay. And electrostatic potential energy is negative. And here the kinetic energy is positive. But this one is only half in magnitude of the electrostatic potential energy. Okay, Ke is the Coulomb constant, which is 8.98 10 to 9. Epsilon is 8.85 10 to 12 Coulomb square by Newton meter square. It's the electric permittivity of free space. If you do this experiment somewhere else, you need to use different value of epsilon. N is integer 1, 2, 3, 4, 5, usually known as the principal quantum number. Okay, it's time to combine the electrostatic potential energy and the kinetic energy. You just combine those two things. You're going to get this one as En. This is the total final energy level for each electron orbit or each electron level. What you can observe in this equation in the first equality is that we have a spatial quantity which is S slash, okay. Sometimes the people say H bar. S slash is known as reduced Planck constant. Okay, you just divide 6.6 10 to negative 34 by 2 pi. You get 1.05 10 to the 34 2 seconds. Which is a little bit smaller than the typical Planck constant. Typical Planck constant would be 6.6, but this one is only 1.05. A negative sign in the energy level means kinetic energy is smaller than the magnitude of the magnitude than the potential energy. Once you substitute every constant, most of these, all of these are constant. This is constant, mass electron constant, shadow electron is constant. N is the energy level, right? Is quantum number. We just leave it. H is the Planck constant, right? Even it's squared, we can calculate it. When you substitute everything, you're going to get minus 13.4 divided by n squared. Okay, please. We're going to use this approximate value because it's simpler, it's convenient.
And if the electron is completely removed from the hydrogen, the orbital energy will be in E infinity. That's very, very far away from the nucleus of the electron. That corresponds to 0. Okay, the difference between the energy at the smallest orbit and the removed orbit will be exactly the same. 0 minus this thing, which is the number 1, right? Minus 13.6 divided by 1. So 0 minus 13.6 is going to be 13.6 electron volt. This is known as the ionization energy of the hydrogen atoms. Okay, when you completely remove electron, you need to use this energy, 13.6 electron volt. The third assumption by Bohr leads to the wavelength of the electromagnetic radiation. Okay, that's sufficient for you M605 because it reaches even something more than the content in M604. Okay, it's time for 2 students to make the quiz test. Okay, we're gonna finish our lecture by now. โอเคครับผมขอจบเลคเชอร์ไว้เท่านี้เพราะว่าเท่ากับห้อง604แล้วก็ให้2คนเขามาทำข้อสอบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเลยเวลากลับบ้านครับจบเลคเชอร์แล้วนะครับให้คน2คนที่ยังไม่ทำข้อสอบนะมานะธนากรกับจีโน่ใช่ครับธนากรเหมือนจะลอกอ่ะผมเห็นเขาแอบดูคุณมานั่งห่างๆนิ่งๆเพื่อนกลับบ้านได้เลยนะแต่ว่าไม่กลับก็ได้นะแต่อย่าไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับ2คนนี้ที่ทำข้อสอบคุณห้ามไปบอกไปช่วยอะไรเขานะครับให้ยืมเครื่องคิดเลขได้แต่ว่าพวก iPad อุปกรณ์สื่อสารห้ามติดตัวนะครับเห็นไหมเขียนชื่อนะครับของธนากรไม่ใช่ห้องนู้นธนากรกับจีโน่ครับคุณเตรียมสูตรเตรียมอะไรแต่ว่าปิด iPad อุปกรณ์มือถือติดต่อสื่อสารนะครับสูตรที่เนียบๆครับสูตรอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บทเนี้ยผมไม่ได้ใช้เนื้อหาบทนี้เขียนชื่อเลขที่นะครับสิ่งที่มีได้ก็คืออุปกรณ์การเขียนเท่านั้นกับเครื่องคิดเลขนะครับห้ามกระดาษจดห้ามเอา iPad โทรศัพท์มือถือติดต่อใครคุณจะนั่งไหนธนากรได้เพื่อนๆนั่งอยู่ในห้องอย่าไปพัวพันไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับปล่อยให้เขาทำไปครึ่งชั่วโมงประมาณคาบหนึ่งมันกี่นาทีผมไม่น่า50ครับ50นาทีไปเลยคุณนับไปเลยแล้วจบที่อะไร10ตอนนี้25ครับ35 45 55ก็1615ก็1615นะหมดเวลานะครับ1615นะครับการเรียนรู้ยุทธวิธีนะครับการเป็นเบสิกโครงสร้างอันนี้ผมไปเรียนมาจากพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลนะวิชารอดอป่ะเนี่ยไม่ใช่ครับผมเรียนจาก YouTube เลยครับ YouTube เลยครับฝ่ายคนเอาเองครับเขาเป็นคนนี้เปล่าที่มาให้คอมเมนต์โทรทีวีเวลามีสงครามรัสเซียยูเครนเปล่าอันนั้นเรวัตนะครับเรวัตเหรอใช่อาจารย์ไม่รู้เหมือนกันเรวัตนั่นตำรวจครับอ๋อแล้วก็นักรบอย่างเงี้ยแต่ว่าคนนี้เขาไปลบที่เวียดนามไปลบที่ลาวครับแล้วก็ลบกับขอใจโรบอมครับรู้ว่ามันทำงานยังไงอันนี้ฟิสิกส์และเบื้องหลังเป็นการหมุนเชิงโมเมนตัมครับ L เท่ากับ I โอเมก้าแล้วมันเก็บพลังงานในนั้นเหรอครับ L เท่ากับ I โอเมก้าก็คือพลังงานจะถูกหมุนอย่างนี้ครับทำให้มันมีโมเมนตัมเชิงมุมครับแล้วก็เป็นการเหมือนการหมุนไอซ์สเก็ตครับโมเมนต์อินิเชียไอเนี่ยนะใช่ครับนี่เป็นไงครับผมตึงไหมครับแล้วเอาพลังงานมาใช้คือเอามาใช้หมุนไงครับมันเริ่มจากการไขลานครับไขลานก็เคยเจอตอนเด็กของเล่นเนี่ยการไขลานนะครับแล้วหมุนปุ๊บเนี่ยพลังงานมาแล้วแล้วมันคลายพลังงานก็หมุนเนี่ยหมุนออกไงเสียดทานเป็นตัวคลายพลังงานมันจะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆมันยังหมุนอยู่เลยนะใช่ครับมันยังหมุนอยู่ครับจานดูในจานดูต้องเดโมนสเตรทครับไม่เดโมนสเตรทดีจานจะไม่ได้บริหารของเหมือนเวลามักเซาประมาณนี้เขียนตรงหน้าที่มันว่างๆนะครับมันจะเป็นโจทย์นะแล้วก็คุณทำหน้าว่างๆเปิดไปมันจะมีหน้าว่างนะหรือคุณทำหน้าโจทย์ก็ได้ถ้าตรงนี้มันว่างทำมาแล้วแต่ให้ดีคือเขียนตรงหน้าว่างๆนะครับเขียนชื่อของเรานามสกุลของเราเลขที่นะครับ M605 ด้วยนะเดี๋ยวมันเป็นทับกับอีกคนหนึ่งที่ M604 En equivalent to negative 13.6 over n square
นี่เราจะไอ้พวกเราตีตัวเลย มีไฟด้วย The difference between the energy at the smallest orbit อันนี้ของเล่นของใครเนี่ย ครูเมธครับของครูเมธ มันแจกเพื่อนเล่นทั้งห้องตลอดเลย ครูเมธมีไอ้เครื่องของเล่นอีกอันไอ้หนอน อาจารย์ของผมไม่ได้เล่นสักอย่าง ไม่ได้เลย ดูดิเนี่ยอาจารย์ขโมยไปเล่นเองเนี่ย อาจารย์มีของเล่นอีกอันคือเป็นมันเล่นดนตรีได้ มันมีเสียงมีโน้ต อันนี้ของครูเมธเหรอ ไม่ของเฮลี่กูขอยิงเฮลี่มา เพราะอยู่คุณไปเที่ยวแล้วเขาก็มีขายตามร้าน ผมยืมห้องรถมาจาก ไม่ถึงเล่นเป็นว จะ ง เป็นเพลงได้ไอ้เพลงที่เราซ้อมคือเป่าปีอะไร ลิลิตะเล็กค่ะ ใช่เหรอ กูเราเล่นแล้วเรื่องการผมขอ เฮ้ยของมีคีย์โน้ตอะไร ไม่รู้ผมมีสาย เลย ผมต้องเอาวิญญาณนักดนตรีมาไม่ได้อ่านนักดนตรีที่ทำงานนักดนตรี ครับเพื่อน ผมเรียนศิลปะ ไม่มองนี่คือว่าคล่องแล้วเนี่ยนี่ ไม่รู้ไม่ ที่เกิดเลยล่ะ กูใครขึ้นต่อตายไปนานแล้วเขาเรียกกูนานแล้ว ได้วิญญาณอะไรวิญญาณคือการเราจะเล่นดีเล่นดี เฮ้ยมันมีนะมันมีเครื่องดนตรีมีนะคนสวิตเซอร์แลนด์เลยอะ เราดูการแข่งขันข่าวสีตัวเลยทำไปแล้วก็ อันนี้ใช่ฟังลิงกล้วย ใช่ ไม่ใช่ฉากหรอ เย้ จำโน้ตได้ เขาเป็นนักดนตรีผมเคยตีแล้วนะ ก็ใกล้เคียงมากเนี่ย ไม่ใกล้ ไม่ใกล้เคียง ไม่ใกล้เคียงการจำผู้ผ่านเลยมาได้ ก็ต้องพูดได้ แล้วแนะนำใส่ยังไงนะ ฮะ แนะนำใส่ยังไง เอาต้นวิชาตอนนั้นคุณรู้จักผมจำไม่ ไม่ ได้ ได้ไม่ได้ โอ้ยคือช้าๆเลยich bin gerade derอาจารย์แนะนำตัวเลย คุณท่าอะไรได้มันแค่เลยก็คือว่า good day ladies and gentlemen คุณพลาดเลยเนี่ยเป็น กูชนท่า คุณชาติ คุณท่าก็คือว่า good day ไม่มีภาษาอังกฤษที่พูดท่ากูชนท่า good day แล้วก็มาดามันคุณแค่หรือว่าไม้หนึ่งคือไม้ดามันก็คือ lady หมายเรื่องหรือว่า คุณแค่เลยก็คือแอนมิสเตอร์ ladies and gentlemen มาครับเราเป็นเพื่อนเข้าใจ เที่ยวแต่ว่าก่อน เฮ้ยคุณอย่ามาคุยกับเขาดิปล่อยธนากรมา จริงไม่ต้องคุยด้วย หรือว่าเราฟังเองเหรอ คุณพาเดินแอลลี่ เฮ้ยเราไม่ควรคุยกันนะเดี๋ยวเราควรสมาธิจีโน่ทำ จิโร่ทำได้ไหม ทำได้ ควรสมาธิมากเหรอเอาออกไปเอา เราไม่มีเลย มาทำอะไรเนี่ย ปวดอะไร โอ้สิ่งอันนี้มีคุณค่าเป็นธนกรจาฟ้าเล่นเป็นเพลงได้ นักสอบทุกคนไปมักสอบนะ เอามาคัดฟังกินด้วย เต็ม5นะครับ ไม่มีแก้ไขนะ ไม่มีซ่อมนะครับ คุณรอบเดียวนะครับต่ำกว่านี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ มีคนได้0นะโคตรชื่อเลยนะ สุภรัตน์ยอดแก้วหรืออะไรทุกอย่าง ไม่กลัวครับเด็กกลัว บางคนก็จะเฉียด5อยู่แล้ว คนนู้นได้0เลยครับ ผมก็ไมีจะหาคะแนนให้ที่ไหน เขาเก่งครับตอนนี้ คุณทำเป็นสเต็ปลงมานะครับ อยากเขียนคำตอบอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดมันผิดแล้วผม0เลยนะ ถ้าเขียนไล่ๆลงมา มันยังพอหาที่ให้คะแนนได้บ้างครับ
มันจะมีกำหนดค่านะครับ ให้คุณเลือกค่านะคุณเขียนไว้ด้วยนะว่าคุณใช้ค่าเท่าใดนะครับ ค่าคงที่ต่างๆครับโอ้เรียนเลยครับตอนเด็กๆครับต้องเรียนฝึกร้องครับ มันมีเพลงจานรู้ไหมครับผมเล่นได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือแบบคุ้นๆอยู่ครับ ไอเซฟเนี่ย ผมพยายามหาชื่ออยู่ ใช่ ผมจำไม่ได้ ยินอยู่ตอนเด็กๆครับ เซฟเนี่ยอยู่กับงานว่าจิมมี่เป็นบ้าแล้วเอาเลยแค่ถุง เฮ้ยคุณอย่าดึงความสนใจ distraction ให้กับเพื่อนกำลังมีสมาธิ สมาธิเขาเป็นบ้าอะไรไม่รู้อะ เกิดเขาต่ำกว่า 2.5 ขึ้นมาคุณรับผิดชอบให้ไหมเนี่ยคุณแจกคะแนนให้เพื่อนไหม อยู่แล้วก็พ่อเป็นจิมมี่
เนื้อหาเท่ากันแล้วครับ แล้วก็แบ่งเวลาให้เพื่อนทำข้อสอบครับ เจอแล้วเดี๋ยวกูดูงาน เดี๋ยวคุณมั่นใจนะมันเอาคืนไม่ได้นะ ไม่มีซ่อมนะครับ มั่นใจว่าทำได้เท่านี้ รออย่างเดียว ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เห็นเพื่อนเดินเข้ามาคุณเอาสบายๆนะ50 นาทีนะ เครื่องที่เล่นจ่ายผ่านแข่งได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน คุณลองไปกดเองนะน่าจะได้นะ พวกปอตียืมไปใช้หลายรอบนะคุณลองเทสดูก่อนนะว่ามันอัพแทน1มัน45หรือว่ามันเป็นเรเดียนหรือว่ามันเป็นดีกรีอะลองอัพแทน1ถ้าอัพแทน145ก็คือมันออกมาเป็นดีกรีให้เลยเป็นเรเดียนครับตอบง่ายๆเป็นดีกรีมาเจ้าเดียว สวัสดีครับ แล้วไปวะไปช่วงหนึ่งเลยไม่มีได้โบ้บ้านก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาเล่นเพลงให้เดี๋ยวมาเล่นเพลงให้ครับ เฮ้ยก่อนไปเลย ผมมีแต่เพลงไทยเดิมๆเหมือนกัน โอ้เจ๋ว ลอยกระทงค้างคาวกินกล้วย ไพเราะ แล้วไอ้เพลงนั้นอ่ะที่ผมไม่รู้ แล้วก็เพลงเป่าขลุ่ยของเรามันชื่อเพลงอะไรวะโน้ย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 มันคือเพลงอะไรจ๊ะจารู้ไหมจาเคยได้ยินไหมครับเฮ้ยภูเมฆเพลงเป่าขลุ่ยเราชื่ออะไรวะ ครับ ชื่ออะไรครับเพลงเป่าขลุ่ยเราชื่ออะไร ไม่ชอบครับ โอเคจบเพลงเป่าขลุ่ยเราชื่ออะไรวะเพลงเป่าขลุ่ยครับอยากไปคุย เล่นมา คุณกดอันนี้ดิเพลงไทยเดิมยอดนิยมอะไรก็ได้ในเน็ตอาจจะมีชื่ออยู่ก็ได้ ใช่ใช่ใช่รู้แต่ทำนองครับแต่ว่าชื่อที่ดีแล้วหน้าผู้ก่อนตีได้เยอะมากตอนนี้ทำได้แค่3เพลง มีร้านหน้าเราใช่ป่ะเคยนักเคยแค่เรียนอยู่ไม่ได้แบบต้องแบบจับไปอย่างนี้ใช่จับแบบนี้แล้ว จับเฮ้ยไม่ใช่จับนี้ดิมึงจับกันยังไงวะจับนี้ดิอันนี้มาแล้วนะมึงจับเข้ามาอย่างนี้จับมาเดี๋ยวกูจะบรรเลงเพลงแล้วใช่เหมือนเวลามันดีดช้อนจะครับเสียงมันมา รังสรรค์ไม่ใช่เหรอตัวคานนั่นแหละ ใช่ไหมครับใช่แล้วความยาวมันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม ผมว่าได้ใช่frequency ไอ้ต้องใช้สูตรแล้ว มีเท่าเอฟลำดา วิธีเอฟแลมด้าหมุนได้ไงอ่ะ มึงก็ คุณรอผมครับ ใช่มึงทำ โดน คุณไม่เสียบแบตอะไรข้างในนะไม่มีแบต ไฟต้องมีดิต้องมีไฟดิ สร้างมูลค่านะ ใช่จะลองครับอันนี้เสียนละอันนี้เสียนทำเสียนละ สอนตาด้วยสอนตาด้วย ไอ้เดี๋ยวไม่ขุดลวดตัดสนามไม่เด็กเรา ใจเย็นเพื่อน ไม่เย็นแล้ว ใจเย็นขอบคุณ มันจะมืดแล้ว ไปเดี๋ยวนี้ ไปไหนไปดูคณะไปบ้านเราเจอทุกที
ขอบคุณที่เล่นการมาก ได้ครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมคิดไปใช่ปะมันเกินไป100 เท่าดีแล้วผมรีเช็คไม่งั้นเลขมาเลย ครับพี่สรุปดูหนังเนี่ยนี่อาจจะมีโอกาสเพราะว่าเสร็จเร็วก่อนโม แทนฟ้าจำโน้ตได้หลายเพลงเลยจ้าบมาก ถูกครับเคยนั่งไปตีเหรอครับอาจารย์ นะ ไปตีแล้วนะ พูดตีบ่อยเท่า เคยตีครับเมื่อก่อน แต่ว่าคือพอตีตอนหัดเด็กๆมันก็ได้ครับอาจารย์ ผมแบบทานข้าวกินกล้วยลอยกระทงแล้วก็เพลงนั้นแล้วก็มีอะไรอาจารย์ อันนี้ผมก็เคยตีนะเอาจริงผมมาคิดดูดิผมก็เคยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตีแล้วครับเรา ก็จะลืม เล่นกีตาร์เล่นกลองเดี๋ยวนี้ เป็นดนตรีสากลไป แต่ผมว่าระนาดก็เท่นะอาจารย์ โอ้ยากไพเราะด้วยผมว่าไพเราะเสียงมัน ผมระนาดเองครับแล้วมันก็มีระนาดคุ้มเนี่ยนะแต่ผมระนาดคุ้มมันแปลก ร้านผมก็เรียนแล้วนาด ๆการเรียนนะครับการไปเรียน ผมไม่ทันโรงเรียนผมไม่ได้สอนตอนเด็กแต่คุณโชคดีละคุณได้เจอของศิลวิทย์มาขายโปรแกรมอะไรกับสมัครเนี่ยมาชวนเขาเขียนโปรแกรมหรือว่าอะไรเชิญครับว่าครับเรื่องไง ผมมีโครงงานข้างนอกของที่ทำกับสวทแล้วคือมันเป็นเรื่องเอารูปภาพมาแมทช์กับเพลง กับอะไรนะ กับเพลง เพลง เหมือนถ้ามีรูปภาพเราเพลงแบบไหนที่จะเหมาะกับการเอามาแมทช์เราใช้ AI มาจับในการแก้ครับ จ้าบดี ก็ คุณเอาใครที่เหลืออะไรเงื่อนไขยังไง คือพอเป็น AI อะครับก็คือตอนนี้กำลังเริ่มจาก Data ว่าจะเอารูปจากไหนที่มันแมทช์กับเพลงมาแล้ว เพราะตอนนี้ที่พอได้มาก็คือเอา MV แล้วมาดึงรูปออกมาจาก MV แต่มันก็ยังมีปัญหาประเภทแบบพอ MV เป็นวิดีโอบางที MV มีคนเต้นดึงรูปออกมามันสื่อได้หลายอย่างมากกว่าเพลงเดียวก็เลยตอนนี้ยังหาของและอยากให้อาจารย์ช่วยให้ไอเดีย ให้ไอเดียละเพลงมันจะกล่าวถึงเรื่องอะไรเรื่องคนมันก็ต้องมีเฟซดีเทคชันอะไรอย่างเงี้ยตรวจจับหน้าคนมา แค่ทำรูปอะไรก็ได้เลยรูปใดๆสมมติเป็นรูปทิวทัศน์เอา แล้วถ้าวิว อะไร ทัศน์ก็ต้องเป็นวิวเนาะ ใช่ตอนแรกมีไอเดียก็คือเอาหนังก็ซาวด์แทร็กเพราะหนังมันจะมีรูปที่กว้างกว่าแต่พอเป็นหนังก็ต้องมีปัญหาเรื่องการโหลดหนังอีกว่าจะดึงมาใช้ยังไง อันนี้คุณมีกฎข้อบังคับเรื่องก๊อปปี้ไรอะไรไหมเนี่ยไปเอาคนใครมาก็ได้อย่างเงี้ยหรอ คือถ้าเกิดว่าจะตีพิมพ์อะก็ไม่ค่อยอยากคัพปี้ไรท์มากเพราะว่าถ้าจะเอาไปตีพิมพ์อะครับค่อนข้างยาก คำแนะนำเหรอครับข้อผมก็รู้ไม่แค่กี่อย่างแต่มันก็มีพวก face detection แล้วก็ pattern recognition อะไรอย่างเงี้ย คือตอนที่ผมที่ลองทำคือตอนเอารูปเอาวิดีโอมารันเหมือน motion detection ว่าเอาเฟรมที่มันเปลี่ยนไม่เยอะมาก เพราะว่าพอเฟรมที่เปลี่ยนเยอะมันไม่ค่อยดีผลมากครับเพราะตอนนี้ก็ยังหาทางออกอยู่เรื่อยๆ คุณโน้ตเพลงเสียงคนร้องอย่างนี้เลยใช่ป่ะแล้วคุณก็ไอ้นั่นเลยใช่ป่ะเฮ้ยผมเก็บไมค์ไว้ไหนแล้ว